Once more, lɛk we a se, na mi nem Temu John Fuller, ɛn na mi na di program host. Tide wi de bring to una Wɛl Bɔdi Bɛtɛ Pas Gentry, ɛn ɔnda dan de wi de bring to una health and medicine. We na Miss Aminata Jalloh, we na a clinical pharmacist, na in de prizɛnt to una tide. Ɛn dis program na di Sierra Leone Organization Greater Manchester, na in de bring am kam to una fambul dɛm. Bifo wi stat, wi go gɛt fɔ go tru couple of tin dɛm wit una. We, lɛk a dɔn se, na di Sierra Leone Organization Greater Manchester na in de spɔnsɔ dis program. Ɛn ɔlso tide, fɔ lɛ wi stat, wi go gɛt fɔ go tru sɔntin we wi kɔl domestics. I.e., a go gɛt fɔ infɔm una se wi go gɛt fɔ mute ɛvribɔdi we di presenter stat fɔ tɔk. A go gɛt fɔ mute ɛvribɔdi. Una go gɛt una chans fɔ aks kwɛstyɔn at the end. So duya, if yu gɛt ɛni kwɛstyɔn, rayt am dɔŋ ɔ tayp am na di chat. Dis program gɛt sɔm say we yu go ebul chat, yu kin ebul rayt sɔntin. We di presenter finish, a go mek shɔ se dɛn ansa una kwɛstyɔn. Ɔlso, duya, a de beg, if yu de na an environment we noisy, a go aks lɛ yu mute yusɛf. Bikɔs sɔntɛm de we sɔmbɔdi tek fon kɔl, di fon kin tɔn, sawnd kin kam tru. Ɛn ɔlso, if yu de na an environment we yu fil se nɔ go gud fɔ public viewing, dɛn aks se lɛ wi tɔn wi kamɛra dɛm ɔf. Fɔ lɛ wi stat as wɛl, a go gɛt fɔ aks fɔ lɛ wi se wan prea na di stat ɛn wan prea na di ɛnd. Ɛn yu no, wi neshɔn, wi gɛt tu rilijɔn dɛm we wi de ɔbzav, Christian ɛn Muslim. Who is presenting? Ɛn afta dat, a go prizɛnt di tim to una. Afta dat, a go prizɛnt di tim to una fɔ lɛ una no udat ɛn udat wi gɛt na wi panɛl. You know, I did laundry manually. So naw, Dr. Kamara, if Dr. Kamara de ɔnlayn, a go aks fɔ lɛ i pre fɔ wi. The bus here, the buses were not. Oke, Dr. Kamara nɔ kam yet, so a go aks ya, Sisi Rugi. Yɛ. Yu go ebul pre fɔ wi, pliz, ɛn kik wi ɔf. Se Muslim prea fɔ wi, pliz, ɛn kik wi ɔf. That's a recorded, like, radio station. It's Zoom. It's a meeting. Ah, Zoom, Messenger. It's a meeting, like, okay. I get it. Oke, a go jɔs rid di Al-Fatiha. So wi ɔl se amin. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. It has its own app, different. Thank you very much, Sisi Rugi. Lɛk a bin se, a go introdyus di tim to una naw. Lɛ una si udat ɛn udat de na di panɛl. Sɔm ɔf dɛm de wit wi tide, bɔt sɔm ɔf dɛm nɔ de wit wi due to ɔda tin dɛm we dɛn gɛt fɔ du. Dɛn gɛt fɔ wok, dɛn gɛt shift dɛm fɔ du. Oke, so I'll go through the team. Di fɔs pɔsin we a go go tru na Dr. Mohammed Kamara, we na wi tim lid, bɔt ɔlso na emergency medicine consultant na Greater Manchester na ya. Lɛk we a se, na in na di tim lid. I go jɔyn wi sun. Oke. Di nɛks pɔsin na Miss Rugiatu Kamara, we na mental health nurse ɛn a health visitor. In yon area of expertise na mental health. Na in jɔs dɔn pre fɔ wi so jɔs naw. Thank you very much, ma. Ɛn afta dat, wi gɛt Mr. Ibrahim Sise, we in na qualified social worker ɛn ɔlso na mental health advocate. Na dɛn pipul ya go de to wi when it comes to mental health issues. If una bin dɔn de jɔyn wi pan wi las sɛshɔn dɛm, una go si se insɛf bin dɔn prizɛnt in the past. Afta dat, wi gɛt Miss Fatima Koroma, we na in na di yɔngɛst wan na di tim, but very, very knowledgeable and a very, very integral member of the team. Na a new product development technologist and a registered nutritionist. In area of expertise na wi yon kayn fud, blakman type of food. Na in go tɔk to wi as to di kayn ɔf fud dɛm we wi go ebul it, we go mek wi ebul gɛt wɛl bɔdi. Afta Miss Fatima, wi gɛt Miss Aisata Shaka, we na mental health nurse. Na in diliva fɔ wi las wik. Fantastic session. Well done, ma. Very good compliments dɛm we a gɛt fɔ, yu no, fɔ di sɛshɔn we yu gi. In area of expertise na mental health. Afta dat, wi gɛt Miss Aminata Jalloh, we na wi clinical pharmacist. Na in sabi ɔltin bɔt mɛdisin. So ɛni kwɛstyɔn una gɛt tide, a de op se una aks am bɔku kwɛstyɔn. I dɔn rɛdi fɔ una. Di sɛshɔn we i gɛt in store, believe me, mo na mi, a excited fɔ yɛri. Basically, na in go de tɔk to ɛnitin fɔ du wit medication, aw fɔ tek medication, yu no, fɔ mek shɔ se wi gɛt di rayt medication dɛm we go kip wi healthy. And I guess the last but not the least, na misɛf, na mi nem Timu John Fuller. Mi na senior IT business consultant. Na mi de project manage dis program ɛn ɔlso de host. So na di tim dan de. So naw a de kam an una ova to Miss Aminata Jalloh, we go kam tek wi tru di sɔbjɛkt tide. So pliz, mi fambul dɛn, a de aks, a go gɛt fɔ kam mute ɛvribɔdi. Lɛk we a se nɔmɔ, if a mute ɛvribɔdi, at di ɛnd, yu go gɛt di chans fɔ lɛ yu aks kwɛstyɔn. If yu fon unmute insɛf, a go gɛt fɔ tray fɛn a we bak fɔ mute yu. Nɔto se na rud a tray fɔ bi rud, bɔt wayl di pɔsin de du in prezenteshɔn, lɛ wi lɛf am lɛ i dɔn. We i dɔn dɔn, wi go gi una inɔf tɛm fɔ una aks ɔl di kwɛstyɔn dɛn. However, if una wan gi ɛni feedback, yu no, bikɔs na di onli we dan de wi go ebul impruv. If una wan tɛl wi wetin wi nɔ de du so wɛl, ɔ una wan se aw wɛl wi de du, ɔ una gɛt ɛni, pliz do sɛn yu kwɛstyɔn dɛn to di email we yu si at di bɔtɔm, we na slogmhealth@gmail.com. If na kwɛstyɔn we pasɔnal to yu, wi go tray fɔ ansa yu. Bɔt if na kwɛstyɔn we wi kin ebul mek jɛnɛral, wi kin ebul put am ɔn fɔ di pɔblik, fɔ lɛ ɛvribɔdi ɛls bɛnifit. Duya, mi fambul, a gɛt wan mɔ kɔshɔn fɔ mek. Dis program ya, wi nɔ de ya fɔ riples una dɔktɔ dɛn ɔ una fizishan dɛn. Wi onli de ya so fɔ gi una generalized advice, tin dɛn we go mek wi ebul liv a longer and better life. So duya, if yu want one-to-one support ɔ advice, si yu GP ɔ yu dɔktɔ. Dis program onli de ya so fɔ lɛ wi ebul provayd una wit yu go nid fɔ bi aware ɔf, tin dɛn we yu fɔ bi wɔri abawt. Se, fɔ ɛgzampul, mebi yu bigin si lɔmp, ɔ mebi dɛn gi yu advays. Bɛst lɛ a go si mi dɔktɔ, lɛ a aks fɔ advays naw bifo yu kam lɛf am, i kam gɛt wɔs. So without further ado, a tɛl una plɛnti tɛnki fɔ una kam tide, ɛn a go an una ova naw to Miss Jalloh. Yɛs. Yɛs, sa. Dat bɛtɛ? Yɛs? Oke. Oke. So wi de tɔk bɔt wɛt bɔdi. Dɛn wi go tɔk a bit bɔt mɛdisin. So wi gɛt dis dɛfinishɔn ɔf wetin wi kɔl wɛl bɔdi, di minin ɔf wɛl bɔdi. Wɛl, wi tek di minin frɔm WHO, we na da big, big ɔganayzeshɔn we de dayrɛkt wi ɛn gi wi gaydans abawt health, public health, medication, medicines, disease. WHO, na in na di wan we kin de tɛl wi, na in akchuali bin tɔk se na pandɛmik wi gɛt rayt naw. So na dan de, na da big bɔdi de na di ol wɔl, intanashɔnali, we ɔlman kin de lisin to. So na de wi gɛt dis dɛfinishɔn frɔm. I se wɛl bɔdi na we yu fil kɔmplit. Yu fil se yu bɔdi wɛl, yu bon, yu bɔdi, ɔltin luk oke, ɔ as oke as pɔsibul. Nɔ, nɔto ɔlman, natin nɔ pafɛkt. Yu mental state, i.e. yu maynd, aw yu ed de, yu no, aw yu de fil insay yu maynd. Aw yu de wit pipul, aw yu de, aw yu de liv yu layf, aw yu de intarakt wit ɔda pipul dɛn, aw yu de fil, di apinɛs we yu de fil, ɔ di fil gud nɔmɔ we yu de fil. Na in na wɛl bɔdi. I nɔ min se na we disease, siknɛs nɔ de. Sɔntɛm dɛn de, wɛl bɔdi na we wi gɛt kɔmplit filin se yu fil gud. Na in na wɛl bɔdi. So wɛda na di bɔdi o, wɛda na di maynd o, wɛda na aw yu de wit pipul dɛn o, wɛda na di imoshɔn o, aw yu de fil, api ɔ sad o, da filin ɔf gudnɛs, se natin nɔ rili de ambɔg yu mɔch. Na in na wɛl bɔdi. So i kin mek lɛ yu fil api, jɛnɛrali. Not perfectly, bɔt na in na wɛl bɔdi. Dɛn wi kam to siknɛs. Siknɛs naw na di ɔpɔzit naw, we yu de fil se di bɔdi nɔ tu gret. Yu wek na mɔnin, sɔntɛm yu gɛt sɔm smɔl ɛdek. Sɔntɛm sɔm pat na yu bɔdi de at yu. Ɔ sɔntɛm dɛn yu at jɔs nɔ swit. Ɔ sɔntɛm dɛn de na disease, sɔm siknɛs na in de pan yu. Wɛda na rash na yu skin, wɛda na COVID-19, wɛda na diarrhea o, wɛda na Ebola o, wɛda na malaria o, dan de na disease. Bɔt nɔto ɔltɛm yu gɛt fɔ gɛt disease fɔ lɛ yu bi to se na siknɛs. Siknɛs bak, i kin kam we ridyus wɛl bɔdi in the sense that yu nɔ de fil tu gud, yu nɔ fil tu gret, yu at jɔs nɔ swit. Insay yu, yu nɔ ebul, yu bɔdi jɔs nɔ ebul, yu nɔ ebul grap, yu nɔ ebul rɔn, yu nɔ ebul waka, yu nɔ ebul du wetin yu de nɔmali de du ɛvri singul de. Dat min se yu sik sɔmhaw, sɔntɛm dɛn de. O yɛ. Dɛn sɔntɛm dɛn de na ebul, nɔ ebul nɔmɔ fɔ interact wit ɔda pipul. So rayt naw, a go lɛk wi ɛkspand smɔl mɔ pan dis introdɔkshɔn ya abawt se wɛlbɔdi na kɔmplit tin. Siknɛs naw, na in de ridyus da kɔmplit tin de, ɔ ɔlmos kɔmplit tin. So a go lɛk fɔ lɛ i bi to se wi mɛntal ɛlt kɔlig we de na ya, wan pan dɛm, Aisata Dia, i kin jɔs tɔch a little bit nɔmɔ, lɛk 1 minit ɔ 2 minit so abawt mɛntal ɛlt. Thank you. Bikɔs las wik yu bin tɔch ɔn dat fɔ wi, yu bin tɔk am vɛri wɛl. So if yu kin jɔs tɔch ɔn, a no se dis na jɔs kwik tɔk, bɔt jɔs ɛkspand a little bit mɔ wetin a de tray fɔ se. Thank you, sista. Thank you, Miss Jalloh. Mi fambul dɛm, mɛntal ɛlt, as wi ɔl no, na bad bad sik. I de tɔmɛnt di we we yu de tink. Sɔntɛm yu kin fil lo, sɔntɛm yu kin fil ɛkstrimli lo. We yu de fil dɛn we dɛn de, a beg duya, na fɔ tek am izi. Fɛn sɔmbɔdi fɔ tɔk to. If yu nɔ gɛt ɛnibɔdi fɔ tɔk to, if yu gɛt a kɔnsɔltant, tɔk to yu dɔktɔ. Bikɔs dis tin ya so wi de kɔl mɛntal ɛlt, i de lid to strɛs. Ɛn strɛs, we yu strɛs tumɔs, ova ɛn ova ɛn ova, i de lid to ay blɔd prɛshɔ. Ɛn ay blɔd prɛshɔ de mek di bɔdi nɔ wɛl, we i de lid to ɔda dizizis lɛk cardiovascular disease. So duya, mi pipul dɛm, if i bi se di we we yu de tink ɛn aw yu de fil, yu de fil lo, yu de fil sad, ɔ sɔntin dɔn apin to yu, wi no se tins dɛn kin apin to pipul dɛm we i bi se dɛn nɔ ebul fɔ kop. Duya, a beg fɔ mek wi avɔyd fɔ sik bad bad wan we wi nɔ go ebul fɔ luk afta wisɛf, wi ɛnd ɔp na mɛntal ɛlt ɔspitul, ɔ ɛnd ɔp fɔ gɛt ɔl di ɔda bad bad sik dɛm. Lɛ wi luk ɛn lɛ wi tink abawt wisɛf, abawt wi pipul dɛm we de arawnd wi, bikɔs if na wi dɔn sik so, na dɛnsɛf dɔn sik. So mi fambul dɛm, duya, mɛntal ɛlt na siriɔs siriɔs tin we de lid to ɔda bad bad sik dɛm. Ɛn jɔs as mi sista dɔn se at di biginin, wɛlbɔdi na jɛntri. Lɛ wi luk afta wi mɛntal ɛlt ɛn lɛ wi tink wayzli. Lɛ wi nɔ put sɔntin na wi at. Na di wɔd dat o, una tɛnki. A de pas una bak to mi sista. Thank you, Aisata. Yu mek am klia. Nice, short and sweet. Thank you very much. You're welcome. Naw we wi kam pan di, of course, di mɛntal ɛlt, i de link to aw yu de fil emotionally. So na di emotional wan ɔl yu dɔn put so togɛda, we yu dɔn ɛksplen so. So we di soshal say, wi gɛt a social worker amongst wi, wan ɔf wi kɔligs, Mr. Sise. Yɛ, yu kin jɔs tɔch ɔn dat, ɛksplen a little bit mɔ wetin dat de min, sa. Thank you. Una gud aftanun, gud ivnin, wherever una fɛn unasɛf. Dis na jɔs a brif wan, obviously, yu no, social factors we kin lid to sɔm ɔf di il ɛlt dɛm. Obviously, i de afɛkt not just the mental, i de afɛkt di physical as well. Sɔm ɔf di physical conditions dɛm we kin kɔz we yu gɛt il ɛlt, obviously, i de afɛkt yu at, yu gɛt heart failure, yu no, ɔda at disease we na heart muscle disease we na cardiomyopathy, dɛn obviously high blood pressure we sista dɔn already mɛnshɔn. And the mental health aspect of it, obviously, anxiety de, depression de. Wi dɔn tɔk bɔt sleep disorder. Ɛn a no se wi nɔ tɔk bɔt Alzheimer yet, bɔt maybe at some point in time, wi fɛn tɛm fɔ kɔva dat de. And in anything in life, obviously, yu mɔs gɛt good and bad side of things, obviously. Di gud tin dɛn abawt social factors dɛm we go inkris wi lifespan dɛm ɔ mek wi layf dɛm bɛtɛ, obviously, we na regular exercise, good diet, obviously, de ɛp. Ɛn if yu already de on medication, mɛmba fɔ tek yu medication ɛn mek shɔ se yu tek dɛm appropriately, on time, ɛn yu no aw fɔ tek dɛm. If yu nɔ no we yu go fɔ go kɔlɛkt dɛm frɔm yu pharmacist, aks fɔ lɛ dɛn tɛl yu. Bikɔs if yu tek dɛm wrongly, na ɔda tin i de lid to. Ɛn lɛk a se, yu gɛt di gud ɛn di bad say. Di bad say ɔf tin dɛm, obviously, we de lid to ill health, to sɔm ɔf di kɔndishɔn dɛn we wi de fes, we na social factors. Think about smoking and alcohol. Obviously, alcohol, yu no se di mabel, wetin di man kɔl am mabel, di poyo ɔ di man, di gɔd to man. If di papa i tɔk se yu wan tek am, not a problem. Bɔt di measurement, a nɔ no aw fɔ convert am to Salon, to wetin wi de yuz am. Bɔt briefly, na we lɛk England na, obviously, if na di uman, yu alaw fɔ lɛk 12 units per week, we na up to about 15 units per week. If na di man de, yu gɛt about 18 standard per week, we na about 22.5 units per week. Bɔt as a se, if yu disayd se na dat yu wan du, oke. Bɔt fɔ mi, if yu aks mi, genuinely, a go tɛl yu se na a no-no biznɛs, especially if yu na pɔsin we dɔn drink, dɔn yu wan go sidɔm biɛn di steering. So nɔto gud tin na de. Obviously, fɔ di smoking say, probably di de we wi kin de expand on drugs and alcohol, wi expand mɔ on dat de. Smoking nɔ gud at ɔl. Obviously, i de increase yu dopamine. Dopamine itself nɔto bad tin. Obviously, na tin we i gud fɔ both di bɔdi ɛn di maynd. Bɔt nɔto smoking nɔmɔ fɔ yuz fɔ increase di dopamine lɛvɛl. Obviously, lɛk we wi mɛnshɔn shortly, we na good diet, regular exercise, and sometimes meditation as well. Fɔgɛt bɔt am. Dɛn obviously, na Salon wi de, yu gɛt gud san. If yu de na Europe naw, if yu nɔ gɛt inɔf san, yu gɛt supplements fɔ ɛp dat. So na jɔs dɛn fyu tin dɛn a wan jɔs to tɔch on, ɛn hopefully, as a se, wi expand on that as time goes on. So a go pas una bak to Miss Jalloh. Thank you. Thank you, Mr. Sesay, fɔ summarize ɔl dat de fɔ wi. Wi go tɔch on a bit mɔ. Oke, so na ɔl dɛn tin dɛn de na fɔ luk afta. So dis lid mi to mi nɛks slayd. Yu health, yu wɛlbɔdi. Aw fɔ tek kia ɔf yu bɔdi bifo yu kam sik. Bikɔs if wi nɔ tek kia ɔf di advantej we wi gɛt, di bɛnifit we wi gɛt fɔ we wi wɛl, na siknɛs nɔmɔ go briŋ pan wisɛf. So wi gɛt fɔ wach aw wi de liv wi layf. Wi gɛt fɔ wach wetin wi ebul fɔ du. So, question to the group, to the audience. Una kin gi suggestions bɔt aw yu fil se wi ebul fɔ bɛnifit, wi gɛt fɔ manej di bɛnifit we wi gɛt pan dis siknɛs, dis wɛlbɔdi. Na gud advantej. Aw fɔ tek advantej ɔf am ivin mɔ. Wan man gɛt difrɛn lɛvɛl ɔf health, wɛlbɔdi. Sɔm pɔsin, i bɔn, in health nɔ tu gud. Sɔm pɔsin, as wi de go halfway through life, na in sɔntɛm siknɛs de kam. So te wi de bikɔm so unwɛl, we wi gɛt dis bɛnifit we ɔlman gɛt to difrɛn lɛvɛl, aw fɔ manej am? Aw fɔ tek kia ɔf am? Ɛnibɔdi kin ebul fɔ gi sɔm ideas on the floor, please? Yɛs. Yɛs, sista, yɛs. Yɛ. Una gud ivin. Gud ivin. Gud ivin. Yɛ, a tink di bɛst tin nɔmal fɔ du fɔ kip di bɔdi wɛl, yu wach wetin yu de it, ɛn dɛn ɛksasayz bak i vɛri gud. Bikɔs at times, if di bɔdi jɔs de, yu nɔ de ɛksasayz, yu de jɔs it ɛvritin we yu fil se i swit, i nays fɔ di bɔdi, i kin lid to mɔ prɔblɛm. So a tink se na dɛn tu sɔjɛshɔn dɛn mi tink i vɛri impɔtant. Wach wetin yu de it ɛn di ɛksasayz. Fɔ mek shɔ se yu gɛt plɛnti ɔf ɛksasayz. Thank you very much, ma. Dat na very, very good answer, na very good contribution. In fact, i lid mi nicely to mi nɛks slayd. Di nɛks tin, lɛk aw yu dɔn tɔk, aw di mami dɔn tɔk yanda, fɔ it wɛl, ɛn fɔ it difrɛn kayn tin dɛn, ɛn fɔ it bak balans, fɔ drink wata. So dis pikchɔ, i jɔs riprizɛnt nɔmɔ di kayn tin dɛn, i jɔs sho nɔmɔ di kayn tin dɛn we wi de sɔjɛst se na healthy meal. Bɔt wi gɛt wi expert nutritionist na ya, Fatima Koroma, we go ɔlso jɔs quickly jɔs, yu no, buttress wetin a de tray fɔ se, ɛksplen am a little bit mɔ fɔ wi ba, Sista Fatima. Oke, thank you, ma. Una kushɛ, una kushɛ. So, as Anti bin dɔn se to una, wi de fɔ tek kia fɔ wetin una de it. So fɔ it a variety ɔf tin dɛn we go ebul fɔ ɛp una bɔdi. Bɔt di ɔda tin we wi bin dɔn diskɔs na wi pas sɛshɔn dɛn, na di tayp ɔf fud dɛm we wi de kɔnsyum, we go ɛp fɔ kɔntrol pat dɛm na wi bɔdi we de kɔntribyut to siknɛs na wi bɔdi. So, fɔ ɛgzampul, tayp 2 dayabitis na di blɔd shuga lɛvul we una de fɔ kɔntrol. So wich kayn fud dɛm we una de fɔ it fɔ kɔntrol blɔd shuga lɛvul? So fɔ Afrikan fud, planten na gud sɔs ɔf we de ɛp fɔ kɔntrol una blɔd shuga. Ɛn di ɔda wan we a bin dɔn mɛnshɔn na kenda. Di ɔda wan na ɔkra. Ɔl dɛn tin dɛn de, dɛn go ɛp una fɔ kɔntrol una blɔd shuga. So dat na nɔmba wan pan mɛni ɔf di difrɛn fud dɛm we una go ebul fɔ it fɔ kɔntrol una blɔd shuga lɛvul ɛn go ɛp fɔ ridyus ɛni ɔ privɛnt ɛni tayp 2 dayabitis we wi no se wi pipul dɛn de sɔfa bɔku pan. Bɔt di ɔda tin we wi bin dɔn diskɔs pan dis grup na di we wi de kuk wi fud dɛm. So wi de se na ya wi de kuk tumɔs wi fud, wi de kuk tumɔs di plasas, we de dɛn ridyus di minerals ɛn di vitamins in pawa fɔ kɔntribyut wɛl pan wi bɔdi. So if una de kuk am tumɔs, na so di vitamin in pawa de ridyus. So aw una go ebul fɔ manej dat? So dat de na fɔ chenj di we una de kuk una fud dɛm. So if una de fray tin dɛm, i bɛtɛ mek una gril am, i bɛtɛ mek una bek am, i bɛtɛ mek una bɔyl di fud ɔ stim am. Bɔt egen, if una de du dɛn tin dɛn de, mek shɔ una nɔ de du am bɔku bikɔs i de lus di pawa ɔf di vitamin we go ɛp fɔ bɛnifit una bɔdi. So a bin gɛt wan ɛgzampul fɔ wan uman we a no, we i chenj aw i de kuk in fud dɛm. So, fɔ ɛgzampul, if i de kuk mit, i de bɔyl am, i de tek di fat ɔf ɔf am so dat di bɛnifit go de pan di fud. Di uman dɔn chenj bɔku tin dɛm we i de it, i de ridyus in pɔshɔn sayz dɛm. Ɛn wɛn i go bak to in dɔkta, bikɔs i bin gɛt tayp 2 dayabitis, dɛn tɛl am se in blɔd shuga lɛvul dɔn ridyus, i de at a gud lɛvul. So da smɔl ɛgzampul de de sho una fɔ se dat if una de luk kiaful ɔn wetin una de it ɛn aw una de kɔnsyum am, yu go ebul fɔ privɛnt dis siknɛs dɛm we wi de tɔk abawt na dis sɛshɔn as wɛl. Bɔt yɛs, tɛnki, ma, na nɔmɔ dan de. Tɛnki. Thank you, Fatima, for that wonderful contribution. We na a vɛri gud sɔmri ɔf wetin yu bin gi wi tide. Dis na jɔs a testa. Rayt, di ɔda tin, ɛksasayz fɔ ste aktiv. Yɔŋ o, ol o, midul ej o, wi ɔl fɔ ste aktiv. I vɛri impɔtant fɔ go wit aw wi de it, lɛ wi ste aktiv. I ɔlso gud fɔ di mɛntal ɛlt, di ed, aw wi de tink, aw api wi de fil. Bikɔs wɛn wi ɛksasayz, i de mek lɛ yu de prodyus na yu bɔdi sɔmtin dɛm we de mek lɛ di bɔdi fil ɛlti. Dɛn kɔl am ɛndofins. Na nachɔral penkila. I de mek lɛ yu nɔ ivin fil bɔku pen sɔntɛm dɛn de. Wɛn yu du di ɛksasayz akɔdin to, ɔlman fɔ no ɔmɔs in bɔdi ebul tek. If i bi to se yu na pɔsin we mɔch olda, a nɔ ɛkspɛkt se yu de go kɛri wet so pas nɔmɔ if yu trɔs yu bon. If yu ebul fɔ skip lɛk a yɔŋ gyal, na fɔ skip. If yu ebul fɔ du hula hoops, de go rawnd fɔ de twist yu hips, na fɔ du dan de. If yu ebul fɔ dans, na fɔ dans. Yu no, ɛnitin nɔmɔ, waka bak na ɔda gud wan. Fɔ waka 30 minits, 20 minits ɛvri de, 2, 3 days in the week at least. Waka fast, waka slo, waka aw yu ebul. Wans yu rimen aktiv, na in na di men tin rɛgyulali. At the moment, dɛn rɛkɔmɛnd 30 minits ɛksasayz at least five times in the week. So dan de na in na abawt keeping fit and also keep the heart going. Di nɛks tin na fɔ mek shɔ se wi dɔn mɛnshɔn jisnɔ wi mɛntal ɛlt. So dis na jɔs a pikchɔ ɔf di kayn tin dɛm we kin ebul fɔ kip yu mɛntal ɛlt, aw yu de fil insay yu ed, aw yu maynd de wok, aw api yu de. Bay, fɔ ɛgzampul, jɔs fɔ bi pɔzitiv nɔmɔ. Ɛnitin nɔmɔ, bi pɔzitiv. Yu tray yu bɛst fɔ bi pɔzitiv. Yu tray fɔ tek tɛm aw yu de spɛn, bɔjɛt ɛn plan ɛn spɛn akɔdin to. Nɔ spɛn te yu go intu tumɔs dɛt. Usay yu gɛt, yu manej am. Lɔv di pipul dɛm we mata to yu. Share, be positive in your thinking. Tink bɔt di fyuchɔ positively. De wit di famili. Laf, smayl. Ɔl dɛn wan de de mek yu de in a good mood. So yu go ebul fɔ interact wit pipul. Di ɔda tin bak we mi brɔda tɔch upon na alkɔhɔl. Ɔldo dis sayn de sho se no alkɔhɔl, bɔt nɔ, if yu wish fɔ drink, low alcohol. But all the same, no alcohol is a better one. So lɛ wi kɔntrol ɔmɔs wi de drink. Lɛk aw mi brɔda bin dɔn tɔch dis naw, certain units na in allowed in the week fɔ drink. So lɛ wi jɔs de rializ nɔmɔ se alkɔhɔl gɛt prɔblɛm na wi layf if wi drink am tumɔs. So I will hand am over to Dr. Kamara, we de amongst wi, mek i jɔs expand a little bit more of how alcohol kin afɛkt wi, especially the liver. Dr. Kamara, sɔri, Dr. Koroma. Thank you. Thank you. Yɛ, fambul dɛm, una du. Thank you so much, Mrs. Barry. Alkɔhɔl na di most used or widely used or widely consumed drug. Sɔm man nɔ fit se alkɔhɔl na drɔg. Wɛl, a kin tɛl una se di drɔg we dɛn yuz most na di wɔl na alkɔhɔl. Ɛn alkɔhɔl gɛt bɔku bɔku qualities, i gɛt bɔku bɔku characteristics dɛm. Naw, wan pan dɛm, i de kɔz yu fɔ go wɛt bɔku bɔku. Bikɔs alkɔhɔl, na dat i de du, na diuretic. At the same time, i de afɛkt frɔm top to toe. I de afɛkt di bren, i de afɛkt di yay, i de afɛkt di bɔdi in defense. Yu no, di ami we di pɔsin gɛt in bɔdi. I de afɛkt di digestive tract, usay di fud de dayjɛst. I de afɛkt di liva, we na di men wan. Naw, as a se, di liva na very important organ we na in wan gren gɛt da characteristic de, we i go de, i pak ɔp ɔp to 80%, i nɔ de fɔnkshɔn, bɔt i stil de du in wok. Biyɔn dat, i go bigin gi yu wɔnin se, a nɔ de du mi wok bɛtɛ, yu nid fɔ kɔt ɔf. Bɔt i ebul fɔ ripia insɛf, and believe in me, i go wɛl if yu kɔt di alkɔhɔl dɔŋ. Bɔt yu gɛt fɔ ɔndastand se alkɔhɔl nɔ gud fɔ ɛnibɔdi. So ɔl man de fil se, lɛk dis COVID, for example, we wi de pan so, sɔm man de fil se na Afrika we dɔn gɛt in wan, frɔm God to man, in buli, in akpɛtɛshi, na in dat o. Di prɔblɛm we wi gɛt, dis COVID-19, na tin we nɔ de rich na di bɛlɛ atɔl. Ɛn if yu imajin, we yu drink dis akpɛtɛshi, na di bɛlɛ i de go. COVID naw, na di chɛst nɔmɔ i de. I de kɔmɔt frɔm di nos, kam to di bak ɔf di trot, to di chɛst. So if yu de drink di alkɔhɔl, di akpɛtɛshi, ɛn di mampama buli, se na fɔ mɛn yusɛf, wɛl, I'm sorry to tell you that, but clearly, yu nɔ de mɛn yusɛf, yu jɔs de ambɔg yusɛf mɔ ɛn mɔ. So, duya, if yu de drink, mi nɔ de drink. A nɔ go se lɛ yu stɔp fɔ drink bikɔs sɔntɛm na tin we yu de ɛnjɔy. Bɔt if yu de drink, duya, drink with measures, as dɛn se. Dɛn se, "He is pleasure, he that drinks with measures." At the same time, wi gɛt, na wi yon kɔntri na ya, wi gɛt, I think, 14 units fɔ uman dɛm ɛn 21 units fɔ man dɛm. If yu ebul mentɛn dat fɔ di wik, wɛl, dat de go bi oke fɔ yu. Bɔt alkɔhɔl na pɔyzin, ɛn plis, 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 nɔ, nɔ fɔgɛt bɔt dat. Thank you so much. I hand you over to my sister. Thank you, Dr. Kamara. Di nɛks tin na stopping smoking. Lɛk aw mi brɔda dɔn tɔch on recently, jisnɔ, smokin i rili bad. Smokin, wi nɔ ivin de se ridyus am. Smokin, wi de se if yu de smok, tray yu bɛst fɔ stɔp am. Smokin de kɔz ɔl kayn prɔblɛm. I de kɔz heart disease, i de kɔz lɔng disease, ivin kansa. So na bad bad tin. I gɛt ɔl kayn, i gɛt thousands and thousands of chemicals. Nicotine. I gɛt thousands, tobacco. I gɛt lots and lots and lots of chemicals. Yɛ? So i bɛtɛ mek wi stɔp am. Ɛn di we fɔ stɔp am na fɔ go fɔ ɛp. I difikɔlt fɔ stɔp smokin. So na fɔ go fɔ ɛp, wi gɛt smoking cessation services dɛm na di UK, and I'm sure ɔda ples dɛm na di wɔl. Yu go to yu pharmacist sɛf, yu go fɔ go tɔk to dɛm, dɛn go ɛp yu. Tɔk to yu dɔkta sɛf, i go tɛl yu usay sɔpɔt de. I difikɔlt fɔ jɔs lɛf am, so nɔto ɔlman kin gɛt di willpower. Bɔt mi brɔda ɛn sista dɛm, if yu de smok, i go kɔz a lot of problems for most people. Lɛ wi kɔnsida. Rayt, so wi dɔn de na all about health. So ɔldo wi kin du ɔl kayn tin, bikɔs prevention better than cure, wi go du ɔl wetin wi dɔn tɔk so bifo, ɔp bifo ɔl dis, wi ebul fɔ privɛnt dɛn long-term chronic illness lɛk diabetes, hypertension, and some cancers even. Wi ebul du ɔl dat de by doing ɔl wetin wi de du so. However, though, wi ɔl no se no mata wetin wi du, sɔm tin dɛn de we i gɛt fɔ mit yu. So wi kin stil gɛt short-term illness dɛm. I dɛn wan dɛm lɛkɛ cold, kɔf, smɔl flu yanda, body aches. I kin kam. Sɔntɛm dɛn de pas bikɔs di bɔdi ebul fɛt am insɛf. Dɛn i go. Fɔ ɛgzampul, cold, most of the time, yu nɔ nid ɛnitin. Sɔntɛm dɛn de na wata nɔmɔ yu nid fɔ drink, rɛst, lots of water or warm drinks. Yu rɛst fɔ a cold, fɔ ɛgzampul. Tray nɔ fɔ sniz sniz all over the place. Yu no, yu praktis hygiene. Yu no, yu kip yusɛf wɔm. Yu tek sɔm paracetamol if yu gɛt fiva. Na so wi ebul fɔ trit dɛn wan dɛn de. Sɔntɛm dɛn yu jɔs go na famasi nɔmɔ, yu go bay tu, tri mɛdsin, pharmacist go tɛl yu wetin fɔ bay. Yu nɔ nid dɔkta. Sɔntɛm dɛn de, lɛk a se, di bɔdi fɛt am insɛf. Bɔt sɔm ɔda illness dɛn de do, if yu de tray, yu de kyɔ yusɛf wit dɛn smɔl smɔl, yu de pɛpɛ dɔkta yusɛf wit dɛn tin ya so, dɛn smɔl smɔl tin ya so, paracetamol, rɛst, fluids, ginger, lemon, maybe if you get a cold, maybe dɛn kayn tin dɛn de. Sɔntɛm dɛn de do, yu de fɛn ɔt se dis sik, i nɔ de gɛt bɛtɛ. Sɔntɛm i dɔn pas 1, 2, 3 wiks, 4 wiks. Sɔntɛm yu de go na tɔylɛt nɔmɔ. Sɔntɛm yu bɛlɛ de at yu nɔmɔ. Yu se na diarrhea, diarrhea nɔmɔ. Sɔntɛm na tɛm fɔ stɔp ɛn tink se, yu no wetin dis? Sɔntɛm na siriɔs illness, na fɔ go to dɔkta. So lɛ wi nɔ fred. Ɛnitɛm wi dɔn tray fɔ trit sɔntin, wɛda na herbal o, wɛda na medication o, bɔt wi na mɔ di medication say we proven, medication we proven, we gɛt clinical evidence, we gɛt evidence we bak am se i de wok, na in wi go promot. Bɔt if yu si se yu dɔn tray ɔl dɛn tin dɛn de, i nɔ de wok, na fɔ si yu dɔkta. Sɔm illness dɛn nɔ curable, lɛkɛ COVID-19 rayt naw. Nɔ gɛt no cure fɔ am. So if yu gɛt symptom, na fɔ go. At the end of the day, wi kin du wetin wi ebul. It's not over. Wi kin du wetin wi kin, wetin wi gɛt kɔntrol ova, lɛ wi du am. So go to yu dɔkta, na in na nɔmba wan. Ɛn dis grup ɔlwez de se, go to yu dɔkta. If yu nɔ fil wɛl, if yu se yu gɛt tin prɔblɛm, go to yu dɔkta. Anyway, so medicines, na in na di nɛks tin na mɛdicin. Mɛdicin, na in na di biggest tin we wi de yuz in medicine, fɔ wi de praktis mɛdicin, fɔ ɛp fɔ lɛ wi gɛt wɛl bɔdi. Mɛdicin na in wi de yuz a lot fɔ ɛp wit sik pipul, fɔ ɛp wit dɛn lɔng chronic illness dɛm. Sometimes, nɔto ɔltɛm, bɔt most of the time wi de yuz am, as we all know. And most of the time, and in some cases as well, not, wi nid fɔ yuz am wit ɔl dɛn activity dɛn ya we wi dɔn promot, we wi dɔn tɔk bɔt earlier. Yu fɔ mek shɔ se yu kɔt dɔŋ in yu carbohydrate intake, i.e., yu starch food, lɛk yu rɛs ɛn pɛtɛtɛ, yu oily food, yu plasas, yu pamayn, kɔt dɛm ɔl dɔŋ smɔl. Lɛ i bi to se di mɛdicin sɛf go ɛp fɔ lɛ wi ebul fɔ cure di disease ɔ maintain the disease to a good state. So, for example, in diabetes type 2 especially, a lot of pipul dɛm, di high level of sugar we de, plus di wet, sɔm pipul dɛm kin overweight. Nɔto ɔl diabetic overweight o, nɔto ɔlman we gɛt diabetes overweight o, bɔt sɔntɛm dɛn de kin fɛn lɛ wi lose wet bak, i kin ɛp. If i ɛp lɛ i nɔ go into ɔda disease dɛm lɛkɛ heart disease. Usay wi overweight bak, wi kin tray fɔ lɛ wi lose wet te, bɔt if i nɔ de wok, dɔkta kin gi yu mɛdicin. Bɔt i nɔ min se yu jɔs de tek da mɛdicin de, yu kam sidɔm nɔmɔ o. Yu stil gɛt fɔ tray fɔ lose wet. Yu stil gɛt fɔ lɛk fɔ si ɔmɔs ɔyl yu de it, kɔt am dɔŋ, ɔmɔs sɔlt yu de it, hypertension, kɔt am dɔŋ. So mɛdicin, i nɔ separate frɔm healthy lifestyle, wɛlbɔdi lifestyle we wi dɔn tɔk bɔt ɔl ɔp yanda. Wan mɔ tin, mi brɔda ɛn sista dɛm, mi fambul dɛm. Mɛdicin, nɔto ɔltɛm i nɛsisɛri pan sɔm siknɛs. Nɔto ɔltɛm. Oke? Sɔntɛm dɛn de, yu gɛt illness. Fɔ ɛgzampul, wi gɛt dis pre-diabetes state. Pre-diabetes jɔs min sɔmbɔdi we jɔs abawt fɔ bikɔm diabetic, abawt fɔ lɛ i bi so se i gɛt diabetes. I de na da lɛvul, di shuga lɛvul. I de na wan lɛvul we dɛn de mɛzhɔ am 42 to 47. Dɛn kɔl am pre-diabetes. 20 to 40, pafɛkt. Dat de na nɔmal. Na so nɔmal, wi jɔs mek am simpul. 20 to 40, nɔmal. Ɛnitin 41, 42, te go 47, yu dɔn de na da borderline we yu de nearly gɛt diabetes. 47, 48, sɔri, 48 te go ɔp naw, na diabetes. So sɔm pɔsin go dɔn rich na da borderline de, i nɔ nid mɛdisin o. I nɔ nid mɛdisin. Ɔ sɔmbɔdi sɛf i de 48, sɔmtɛm i nɔ nid mɛdisin. Ɔl i nid fɔ du fɔ rivas am kwik, na fɔ wach wetin i de it, ɔmɔs i aktiv, ɔmɔs ɔyl i de drink, wɛda i de drink alkɔl ɔ nɔt, ɔmɔs sɔlt i de tek, ɔl dis kɔmbayn, i de rivas di disease. So na gud nyuz. Sɔntɛm dɛn de wi gɛt diprɛshɔn we mi sista Isata dɔn tɔk ɔn las wik. Wi gɛt tin dɛn we de ambɔg wi na wi ed, emotionally, wi nɔ ebul wisɛf. Sɔntɛm dɛn de yu nɔ nid mɛdisin o stret awe, bikɔs sɔm ɔf dɛn mɛdisin ya we dɛn de yuz pan diprɛshɔn, sɔntɛm dɛn de yu de gɛt so yus to am, yu so yus to am, fɔ lɛ yu ebul fɔ pik yusɛf ɔp, yu nɔ go ebul pik yusɛf ɔp fɔ years. So sɔntɛm dɛn de, na tɔk na di fɔs stej. So wi gɛt wetin wi kɔl talking therapies ya na di UK. Yu go to yu dɔkta if yu de fil bad, ɔ ɛni healthcare professional for that matter, we sɔntɛm yu de ɔnda, yu go tɔk to dɛn bɔt yu anxiety, yu panic, yu depression, ɔl dɛn tin dɛn we de ambɔg yu maynd. Sɔntɛm yu de fred, fred, sɔntɛm yu de wɔri, wɔri. We yu tɔk, sɔntɛm dɛn de na in na di onli solution ɔ di fɔs solution. Bɔt nɔto ɔlman i de wok fɔ. Sɔm pɔsin stil nid mɛdisin wit ɔl dis tɔk o, medication o, eat healthy o. So wi fɔ no wisɛf wetin wi nid. Wi nid fɔ ɔlwez de kɔnɛkt wit sɔmbɔdi who know better than we. Go to yu dɔkta. Naw, dat na ɔl bɔt wɛlbɔdi. Lɛ wi kam pan di mɛdisin say naw. Mɛdisin, wetin rili na mɛdisin dɛn? Usay dɛn kɔmɔt ba? Usay wi de gɛt mɛdisin frɔm? Mɛdisin kin kam frɔm plant, animal. Fɔ ɛgzampul, insulin we wi de injɛkt, especially dɛn we gɛt type 1 diabetes. I kam frɔm, sɔntɛm dɛn de frɔm kaw, sɔntɛm de frɔm pig, sɔntɛm de na humans, dɛn tek am frɔm mɔtalman, dɛn dɛn go mek am na lab fɔ lɛ i suitable. Sɔntɛm dɛn de, lɛk a se, na sɔm kɛmikal bak frɔm plant, sɔntɛm dɛn nɔto frɔm plant, sɔntɛm dɛn na kɛmikal riakshɔn na lab. Na in dɛn mek, na in dɛn fɛn am, dɛn i go tek stages, i go tru. Sɔntɛm dɛn de ɔp to 5 years, 10 years, dɛn de divɛlɔp mɛdisin. Na in mek so rayt naw, i nɔ izi fɔ jɔs se mɛdisin dɔn de fɔ COVID-19. I de tek years. Dɛn gɛt fɔ tɛst, dɛn gɛt fɔ tray, dɛn gɛt fɔ chɛk dis, chɛk dat, dɛn gɛt fɔ si di riakshɔn, dɛn gɛt fɔ si di ifɛkt ɔn pipul, rial pipul. So na dɛn wan dɛn de, na di stej dɛn wan dɛn de fɔ lɛ wi ebul fɔ divɛlɔp mɛdisin. Aw dɛn de wok? Difrɛn mɛdisin de wok difrɛntli. Nɔto ɔl de wok di sem we. Bɔt generally speaking, wi gɛt sɔmtin dɛn na wi bɔdi we de sɛns se yu dɔn tek sɔm kɛmikal. I de sɛns am, i de riakt wit am, i de huk ɔp wit am. Sɔntɛm dɛn de uk am lɛk aw kɔpul dɛn de uk. Dɛn dɛn go naw, dɛn go chuk chuk usay dɛn fɔ chuk. Dɛn di tin wok. If na inflamation, se sɔm say na sɔm say de at yu, i swɛl, yu go si di swɛlin ridyus. I pawaful o, di we mɛdisin dɛn de wok. Bɔt wi gɛt mɔ sɛshɔn ɔn dat. Sɔntɛm dɛn de, dɛn gɛt ifɛkt ɔn di bɔdi we na pɔzitiv, sɔntɛm dɛn we na nɛgativ. Bɔt na di pɔzitiv wi de luk at pas di nɛgativ. So if yu gɛt a lot of positive effect on the body, dɛn di tin wok, i bring di rizɔlt we wi want, dan i gud. Sɔntɛm dɛn de, na fud sɔplimɛnt nɔmɔ, na in na mɛdisin we de kam nɔmɔ, i jɔs kam ad to di valyu ɔf wetin yu ɔlrɛdi gɛt, ɔ sɔntɛm dɛn de to wetin yu lak. Mɛdisin dɛn gɛt bɛnifit, dɛn gɛt risk. Natin nɔ de na layf we nɔ kam wit risk. Bɔt as pharmacists and medical people dɛn, wetin dɛn de du, dɛn de we di bɛnifit against di risk. Di risk min di denja we i kin kɔz. So yu dɔkta go ɔlwez no fɔ yu, patikyulali jɔs yu, ɔmɔs bɛnifit i go gi yu, ɔmɔs denja i kɔz yu. I go we am, dɛn disayd se na dis na di bɛst wan fɔ yu. No, a nɔ go wit dis, a go go wit dis wan de, da wan de. Bikɔs na so yu tan, na so yu tan, na so yu bɔdi de tɛl mi. Side effect. Side effect jɔs min di ɔda ifɛkt dɛn we wi nɔ want, we de apin we yu tek mɛdisin. Sɔm mɛdisin yu go tek am, sɔntɛm na slayt vɔmit, yu go wan fil fɔ vɔmit. Bɔt i nɔ min se i nɔ gud. I min se na fɔ stil pasist, sɔntɛm dɛn de i kin go. Sɔntɛm na slayt ɛdek yu go gɛt bikɔs yu tek am as a result. Bɔt i de du in wok o. Bɔt nɔmɔ, i jɔs kɔz slayt discomfort. Sɔntɛm de na diarrhea, bɔt nɔ wɔri tumɔs bɔt am. Most of the time, i go go. Bɔt if i persist, if i jɔs de go on and on and on and on nɔmɔ, i de gɛt wɔs. I de kɔz yu mɔ prɔblɛm pas wetin yu fil se go kɔz yu mɔ bɛnifit. Dɛn na fɔ tɔk bak to yu dɔkta ɔ yu pharmacist ɔ udat de trit yu. Sɔntɛm di mɛdisin dɛn de interact, yu no. Wi gɛt wan mɛdisin we nem warfarin. Warfarin, i de interact wit nearly ɔl kayn tin. Dɛn de yuz am fɔ strok, dɛn de yuz am fɔ dissolve blood clot na di bɔdi. Sɔm pipul dɛn na in dɛn nid. So i kin interact wit fud, ivin i de interact wit, let's say, dɛn wi plasas dɛn, dɛn wi grin lif dɛn, dɛn wi dak grin lif dɛn, spinach, we yu it. So yu dɔkta nid fɔ no we de diskɔs wit yu fɔ prescribe dɛn tin ya, wetin yu diet tan lɛk. Bɔt i nɔ min se nɔ fɔ tek am o. Yu go stil tek am. Pharmacist go tɛl yu se stil tek am, bɔt dɛn go monitor yu fɔ si aw i de afɛkt ɔ nɔt. Bikɔs yu stil nid fɔ it di ɛlti tin ya. Yu si? So sɔntɛm dɛn de ridyus di ifɛkt ɔf di mɛdisin. Sɔntɛm dɛn de inkris di mɛdisin in lɛvɛl na di blɔd, dɛn go kɔz ɔda tin. So wi nid fɔ no wi mɛdisin dɛn. Sɔntɛm dɛn de kɔz ɔda ivɛnt dɛn na di bɔdi, ɔda ivɛnt we de apin. Adverse events dɛn kin apin. Sɔntɛm dɛn na tru overdose. Sɔntɛm dɛn dɔn gi yu di rɔng dos. Sɔm ivɛnt we nɔbɔdi nɔ plan, bɔt i jɔs apin. Bɔt wi we de risiv am, di peshɛnt, wi nid fɔ bi aware ɔf wi mɛdisin. Ɔl dɛn tin ya so wi fɔ de aks wisɛf, wi fɔ de aks wisɛf ɛn tink bɔt. Ɔ yu aks yu dɔkta ɔ yu pharmacist. So dis dɔn summarize naw ɔltin bɔt mɛdisin, we so, so crucial. We dɛn prescribe yu mɛdisin, naw wi de tɔk bɔt dɛn sik dɛn naw we wi nɔ gɛt no we. Ilɛk yu dɔn dis, yu dɔn ɛksasayz, yu dɔn it, yu dɔn dis, yu stil gɛt sik, dɛn dɔn prescribe yu. Yu nid fɔ no wetin na dis mɛdisin, wetin dɛn gi mi fɔ. I ɔlwez gud fɔ lɛ yu no, bikɔs yu no wetin, sɔntɛm dɛn de, yu de ɛnd ɔp, fɔ ɛgzampul, na emergency, A&E. Dɛn dɛn go aks yu, wetin na dis mɛdisin we yu de tek so fɔ? Sɔntɛm dɛn de, yu nɔ ivin no, yu nɔ gɛt a clue. Sɔntɛm dɛn wan gi yu ɔda mɛdisin, dɛn wan, bɔt yu nɔ kɛr di mɛdisin. So sɔntɛm dɛn aks yu whilst yu de bifo dɔkta, na wetin yu de tek, wetin yu de tek am fɔ? Yu ɔndastand mi? So i fayn lɛ wi gɛt smɔl aydia bɔt di nem. If yu nɔ mɛmba di nem sɛf, lɛ wi no, at least bigin no wetin wi de tek am fɔ. Bikɔs i de ɛp yusɛf sɛf fɔ lɛ yu pɔzitiv se dis i go wok, ɔ i de wok, ɔ i nɔ de wok. Lɛ wi no wetin na wi symptoms, wetin na wi prɔblɛm ba. Wetin rili na di sayn? Symptoms jɔs min di sayn dɛn we yu de gɛt, di filin dɛn we yu de gɛt pan dis ilnɛs. I fayn lɛ yu no, so dat yu go ebul fɔ mɛzhɔ yusɛf, lɛ yu se, da tin we a bin de gɛt, dis mɛdisin de wok o, i dɔn go. Ɔ i de go, i de ridyus. Wi nid fɔ no very importantly aw fɔ tek wi mɛdisin. Wi de tek am o, sɔm mɛdisin de, wan patikyula mɛdisin de we wi de tek, in nem alendronic acid, dɛn de yuz am na bone disease, ɔ dɛn we dɛn bon de sɔfin. We dɛn de yuz am, wan instrakshɔn we de de, na fɔ lɛ yu tek am fɔs tin na mɔnin, 30 minits bifo fud. A jɔs de gi ɛgzampul. Ɛn i de tɛl yu bak se lɛ yu sidɔm ɔ stand ɔp we yu de tek am. If yu ledɔm, i go go fasin na yu trot. I de go kɔz yu trot, i de iritet yu trot. Sɔntɛm i de kɔz lɛ di tishu na yu trot, yu no, di skin insay yu trot, i bigin rɔtin if yu nɔ tek tɛm. So that's how siriɔs i bi fɔ lɛ i bi se yu fala di instrakshɔns. Ɛn usay a mɛnshɔn bak, nɔmba 4, stick to the instruction. If i se tek wan four times a day bifo fud, tek am bifo fud. Na rizin. If i se tek am wit fud, na rizin bak. Sɔm mɛdisin dɛn de, lɛk sɔm penicillin dɛn. Na ɛmti stomɔk, usay yu gɛt bɔku asid insay yu stomɔk, we yu angri, na in fɔ tek am. Dɛn we yu dɔn tek am, 2 awas leta yu kin it, 1 awa leta yu kin it. Na so sɔm mɛdisin de wok. Dɛn na so i de go into di bloodstream. Dɛn yu fɔ de aks yusɛf fɔ no bak, wetin a fɔ du ba? If a de tek am, a de du ɔltin kɔrɛkt, bɔt di tin nɔ de go, di prɔblɛm stil de. Yu fɔ no se yu fɔ go bak to yu dɔkta ɔ whoever prescribe, ɔ udat de kia fɔ yu. Yu fɔ no. Yu fɔ no we i nɔ agri wit yu, we de kɔz ɔda kayn tin. Sɔntɛm i de kɔz rash, we de mek lɛ yu krach ɔl ova, i de kɔz ɔda discomfort. Sɔntɛm i nɔ de mek yu slip na nɛt. Sɔntɛm i de mek lɛ yu alat. Sɔntɛm i de mek bak di ɔpɔzit. So yu de slip, slip nɔmɔ. Yu nid fɔ no. Di ɔda tin bak we impɔtant fɔ lɛ wi no, na fɔ no aw fɔ mɔnitɔ di mɛdisin. Sɔm, nɔt ɔl mɛdisin o. Sɔm mɛdisin dɛn de we yu fɔ aks, "Dɔkta, a nid blɔd tɛst fɔ dis, fɔ de chɛk mi liva, fɔ de chɛk mi kidni, aw i de wok whilst a de pan dis," bikɔs sɔm mɛdisin de damej di kidni ɔ i de ridyus di kidni ifɛkt, in fɔnkshɔn. Sɔmtɛm dɛn de, i de ridyus di, yu no, di liva sɛf, bikɔs na dɛn tu tin dɛn de, na dɛn tu ɔgan dɛn de mɔ de prosɛs drɔg dɛn na wi bɔdi fɔ gɛt rid ɔf am. Di liva ɔ di kidni. So sɔm mɛdisin dɛn de we wi nid fɔ no if dɛn nid fɔ de go blɔd tɛst once a year. Sɔmtɛm dɛn na ɛvri 6 mɔnt. So wi nid fɔ de aware. Oke? Ɔ sɔmtɛm dɛn de na jɔs nɔmɔ, dɛn gɛt fɔ wach nɔmɔ. Nɔto fɔ se na blɔd tɛst yu de go. Oke? Naw, wi nid ɔlso fɔ lɛ yu bi to se, ɔl wetin a dɔn tɔk so, if di infɔmeshɔn nɔ inɔf, yu ɔlwez nid fɔ no se ɔl wetin a dɔn tɔk ya, dɛn fɔ de na di liflɛt. Nɔmali, we dɛn dispɛns mɛdisin fɔ yu, ɛni say na di wɔl, nɔmali, dɛn fɔ gi yu liflɛt ɔ pepa we de tɛl yu dɛn tin ya. Bɔt if dɛn nɔ gi yu, aks usay yu go fɛn mɔ infɔmeshɔn. If dɛn nɔ gi yu, rid na intanɛt. Bɔt nɔto ɔltin na intanɛt kɔrɛkt bak. So always check with a doctor or somebody, healthcare professional. Di ɔda tin we vɛri krushal, na wetin fɔ du we mɛdisin dɔn dɔn. Sɔri, we mɛdisin lɛf na yu an. Sɔm mɛdisin dɛn de, fɔ ɛgzampul, sɔmtɛm yu bin go na ɔspitul, dɛn gi yu sɔm kayn tin fɔ ɛp yu slip ɛn fɔ ɛp yu di pen. Dɛn na shɔt tɛm tin. Sɔmtɛm dɛn gi yu fɔ 2 wiks, dɛn gi yu 14 tablɛt fɔ 2 wiks. Sɔmtɛm yu jɔs yuz tri, yu dɔn fil bɛtɛ, yu nɔ nid am egen, di pen dɔn go. Bɔt na slipin tablɛt. Wetin yu fɔ du wit am? Yu fɔ kɔntinyu fɔ tek am? Nɔ, not necessarily, nɔ. If yu dɔn fil wɛl, yu dɔn fil strɔng, ɔltin dɔn klia, yu fɔ no wetin fɔ du wit dɛn mɛdisin ya we yu nɔ de yuz. Bikɔs can you imagine se pikin dɛn kam tek am, ɔ ɔda pɔsin go tek am? Aw i de ambɔg da ɔda pɔsin de? Wi nɔ fɔ de sheb wi mɛdisin dɛn o. Wi nɔ fɔ lɛf mɛdisin de ledɔm nɔmɔ de, yu no, na shɛlf, usay pikin ebul rich am, usay pɔsin we sɔmtɛm in ed nɔ tu kɔrɛkt, yu no wetin a min, sɔmtɛm i nɔ wɛl, i jɔs go tek am nɔmɔ. Sɔm pɔsin we diprɛs, i go tek da bɔtul de, i swɛla ɔl di tablɛt. Na kil i kil insɛf so. So lɛ wi bi rispɔnsibul we wi gɛt mɛdisin arawnd wi. Wan fɔ pikin dɛn, pikin dɛn tek mɛdisin dɛn, wi fil sɔm mɛdisin fit bak swit, fit bak smati, Smarties dɛn, yu no, swit. Dɛn tek am, dɛn swɛla ɔltin. Na kil i kil da pikin de, ɔ i damej sɔmtin pan am. So lɛ wi bi vɛri kiaful. Mi brɔda ɛn sista dɛn, dis bring mi to di ɛnd abawt di tin dɛn we wi fɔ no abawt mɛdisin. At this point, a want fɔ no if ɛnibɔdi na di flo, na di ɔdiɛns gɛt ɛni kwɛstyɔn we dɛn gɛt fɔ mi rayt naw. Keep it simple, keep it straightforward, bikɔs wi go go into more detail in future session. So bifo wi aks di kwɛstyɔn do, pat 2 go bi abawt self-care, aw fɔ trit yusɛf, aw fɔ trit yusɛf wit dɛn simpul simpul tin dɛn we de ambɔg wi, cough and cold, dɛn kayn tin dɛn de, headaches. Dɛn pat 3, later on in the future, wi go tɔk mɔ aw fɔ mɛn dɛn disiz dɛn we difikɔlt, we yu nɔ jɔs de go famasi nɔmɔ, yu bay sɔmtin. Aw fɔ trit dɛn. Wi go tɔk bɔt am in very simple ways we wi ɔl go tray fɔ ɔndastand wisɛf. So rayt naw, wi go bak to ɛnitin we una wan aks abawt arawnd mɛdisin. I go fayn. A go tek di kwɛstyɔn naw. Thank you very much for listening. Thank you very much, ma. Good afternoon, ladies and gentlemen. Fɔ di wan dɛn we let, na mi nem Timu John Fuller, na mi na una program host. Thank you very much, Miss Aminata Jalloh. As una dɔn yɛri, mi fambul dɛm, wi gɛt bɔku fɔ digest, we a si dis fɔs sɛshɔn on Thursday, bikɔs wi kin nɔmali du a dray rɔn, a rɔn fɔ tɛst nɔmɔ fɔ lɛ wi si wetin di pakej gɛt. A lan a lɔt frɔm dan de. So a de kam opin di flo naw fɔ lɛ una aks kwɛstyɔn dɛn. Lɛk a bin prɔmis sɔm bifo, se at di ɛnd, una go gɛt chans fɔ aks kwɛstyɔn. So, di tul, I mean, dis Zoom platfɔm, i gɛt a we we yu kin ebul rez yu an fɔ aks kwɛstyɔn. Naw, if yu nɔ sabi fɔ yuz dan de, yu go gɛt fɔ tɔn yu kamɛra ɔn ɛn rez yu an ɔp. A go de go tru ɛn si udat in an de ɔp ɛn aks. Duya, a lɛ a jɔs wɔn pipul dɛn se dis sɛshɔn dɛn ya, wi de rikɔd dɛn ɛn dɛn go put dɛn on YouTube and Facebook. So please, lɛ wi be mindful of the words dɛn we wi de yuz. And also, if yu de na a environment we yu nɔ fil se gud fɔ pikin ɔ fɔ public viewing, duya tɔn di vidio ɔf. Oke, a si Sisi Rugi in an de ɔp. Yɛs, ma. Yeah. Gud ivin, ɛvribɔdi, ɔ gud aftanoon, usay una de. First of all, a jɔs want fɔ tɛl Auntie Aminata, Sista Aminata, tɛnki fɔ di prezɛnteshɔn. Very, very informative. Ɛn a op se a lot of pipul dɛn, ɔlman sɛf, nɔt a lot, bɔt ɔlman sɔt ɔf tek di infɔmeshɔn ɛn ɔndastand wetin Aminata bin de se. Di wan kwɛstyɔn we a want fɔ aks nɔmɔ, a no fɔ se na generalized mɛdisin na in Aminata tɔk abawt. Bɔt na wan tin we a want fɔ aks, especially we i kam pan antibiotics, bikɔs dan de, a tink antibiotics na wan ɔf di mɛdisin we de yuz a lot, we dɔkta dɛn de gi pipul dɛn, bikɔs a lot ɔf pipul dɛn kin gɛt infɛkshɔn. So a jɔs want fɔ lɛ yu highlight wi nɔmɔ, we dɛn prescribe antibiotics fɔ yu, aw fɔ tek am. Bikɔs sɔntɛm de, sɔm pipul dɛn de, as dɛn bigin tek am nɔmɔ, we dɛn fil bɛtɛ, dɛn dɔn stɔp. So a jɔs want lɛ yu highlight dan de fɔ wi, especially dan de we de na Afrika bak, bikɔs sɔntɛm de na tri antibiotics nɔmɔ ɔ sɛvin fɔ di duration ɔf di prɔblɛm. Sɔntɛm we yu go over the counter, sɔntɛm dɛn go gi am, dɛn go go prescribe tri nɔmɔ, we sɔntɛm nɔto so yu fɔ tek am. So i go bi gud fɔ lɛ Auntie Aminata go elaborate fɔ wi smɔl. Oke, tɛnki, Sisi Rugi, fɔ yu kwɛstyɔn. A very important question yu aks so, bikɔs interestingly, dɛn de diskɔs am recently in the medical world or pharmaceutical world, you know, about antibiotic, aw lɔng fɔ tek dɛn fɔ. Wetin wi go se, lɛk aw dis wi yon ethos na ya so is always stick to your doctor in instructions. Always, always, always. Your doctor, i no bɛst, na in no yu, na in no wetin na yu disease, na in no wetin i diagnose yu wit, na in no aw lɔng fɔ. So, lɛk aw yu se nɔmɔ, antibiotic course, aw lɔng fɔ tek, i difrɛn frɔm wan antibiotic to di ɔda, i difrɛn bak to wetin yu de trit. So, rayt naw, the consensus is in the medical world, wi fɔ stick to the instructions. So, if dɛn se tek wan twice a day for 5 days, na so yu tek am twice a day. So yu go tek am, yu go divayd di de into tu. So i min se 12 hours. So if a tek am 8 na mɔnin, a fɔ tek am 8 na nɛt. Yu stik to dat. Ɛn yu du twice a day for 5 days. That's it. I dɔn. Ɛn if dɛn se 7 days, yu go si di nɛks pɔsin fɔ a difrɛn kayn infɛkshɔn. Sɔntɛm na di sem antibiotic dɛn gi am, bɔt a difrɛn kayn infɛkshɔn, yu go am fɔ lɔng. Fɔ ɛgzampul, we wi gɛt urinary tract infection, fɔ ɛgzampul, in man dɛn, we na sɔm infɛkshɔn fɔ du wit usay di yurin we de pas wata, we de go wɛt. Usay di tract we de pas, infɛkshɔn kin de apin fɔ de de. In uman dɛn, short term wan, di tritmɛnt go bi dis patikyula antibiotic fɔ jɔs 3 days course. I dɔn dɔn. I trit dɔn. Fɔ yɔŋ women, dis na fɔ yɔŋ woman. For an older woman, sɔntɛm dɛn go prescribe am for as long as 7 days bikɔs dɛn tɛnd fɔ gɛt mɔ bacteria na da eria de. Bikɔs dɛn dɔn older, dɛn de wɛt fas fas, sɔntin lɛk da kayn tin de. Yu go si bak di sem kayn tin, di man gɛt di sem kayn tin, bɔt fɔ man, dɛn du am lɔnga. So yu si, so i difrɛn. So na in mek so yu, ɔltin abawt yu mɛdisin na akɔdin to jɔs yu, udat yu bi. So we dɔkta de prescribe, i de luk yu na man ɔ uman, wetin na yu ej, wetin na yu ɔda factors bifo i prescribe. So lɛk aw yu de aks mi nɔmɔ, i veri, bɔt wi fɔ stik to it. The reason why wi fɔ stik to the course, the length of course, is because there's this fear se if yu tek am fɔ tu shɔt, se dɛn dɔn gi yu fɔ 5 days, dɛn yu go tek am 2 days bikɔs rili na tru antibiotic, we yu tek am 1, 2 days, yu dɔn bigin fil bɛtɛ. Most of the time. Bɔt dat nɔ min se di infɛkshɔn dɔn klia. Most of the time, di baktiria stil de na di blɔd sistɛm or wherever di lokal say we i afɛkt. Yu no? So i kin stil de de. If yu stɔp am, i gɛt sɔntin we i kɔl resistance. I kin mek lɛk sɔm baktiria naw, i bigin chenj. Dɛn gɛt sɛns o. Dɛn gɛt sɛns. Dɛn go bigin chenj, dɛn bigin chenj sɔm kayn tin pan dɛn structure, dɛn bigin ebul fɔ ovakɔm di antibiotic. Dɛn di antibiotic nɔ wok. Dɛn na dɛn wan de de go bak, dɛn go kɔz mɔ infɛkshɔn further on. So i min se i nɔ klia dɔn. So na in mek so for now, the consensus is complete the course according to aw yu dɔkta ɔ ɛnibɔdi we dɔn prescribe am fɔ yu se. Bɔt dɛn de tink se in future, dɛn de wɔri bɔt dis tin kɔl resistance. If wi yuz di sem antibiotic fɔ lɔng tɛm, i de mek lɛ dɛn ɔganizim ya, dɛn tin ya, dɛn smɔl smɔl bakteria ya ɛn ɔda kayn tin dɛn, i de mek lɛ dɛn divɛlɔp dis rizistans, so dɛn nɔ de ebul egen fɔ lɛ di antibiotic gɛt pawa ova dɛn. Na dɛn gɛt pawa ova di antibiotic. Na in mek wi gɛt dis tin kɔl MRSA. Dɛn kayn infɛkshɔn ya we de naw na ɔspitul especially. Ɔ di overuse, i dɔn bigin kam bak na kɔmyuniti bak. Overuse of antibiotic, i de kɔz dan de. So di wɔl rayt naw, di mɛdikal wɔl, Dr. Kamara insɛf, I'm sure he's very aware of that. We're very careful as to how much wi de yuz antibiotic. So na in mek so yu nɔ de kam na ya so yu fɛn antibiotic over the counter, yu go bay am nɔmɔ. Tetracycline, dat rɛd ɛn blak, dat yɛlo ɛn blak, ɔ rɛd ɛn yɛlo. Yu nɔ de ebul bay am so bikɔs wi dɔn fɛn ɔt se i de kɔz rizistans. So na in de mek wi dɔn gɛt dɛn superbug, MRSA, yu no, ɛn Clostridium, ɔda big wɔd dɛn we a nɔ go kɔl rayt naw. So na dɛn kayn tin dɛn de naw, wi de fia naw se, wi de fia COVID-19 o, bɔt wi de ɔlso fia dɛn superbug rayt naw. So a op se dat ansa yu kwɛstyɔn. Thank you very much indeed. Thank you very much, ma. A gɛt kwɛstyɔn a av fɔ yu. Bikɔs a de luk at di ɔdiɛns, a nɔ si nɔbɔdi yet we dɔn put dɛn an ɔp. Oke. Bɔt if pɔsin dɛn nɔ put dɛn an ɔp at some point, a go bigin pik pipul dɛn. A wan aks, wat if yu gɛt a course of medication fɔ tek, dɛn yu mis di tɛm we yu fɔ tek am? Wetin yu fɔ du ɛn wetin na di risk? Okay. It depends on the medication. So certain medication, for example, painkiller, dɛn dɔn tɛl yu se tek three times a day. I nɔ min se i gɛt fɔ bi tight schedule lɛkɛ dat. I nɔ min so. If you miss a dose, that's it. Just wait till the next dose or when the pain come. That's it. Sɔm dɛn vɛri simpul lɛkɛ dat. Sɔm dɛn de we na tayt tayt tin dɛn, yu gɛt fɔ tray fɔ tek am. So for example, di pil we sɔm uman dɛn de tek fɔ lɛ dɛn stɔp, lɛ dɛn nɔ gɛt pikin, lɛ dɛn nɔ gɛt fɔl prɛgnant, sɔri. So se dɛn tek am na ɛvri, yu no, 24 hours. Dɛn sɔntɛm yu gɛt windo. So yu tek wan dis 8 o'clock na mɔnin, di ɔda wan na 8 o'clock di ɔda mɔnin. Bɔt yu mis am. Yu mis am wan ol de. Dɛn kin se tek am as soon as possible. Sɔm mɛdikeshɔn dɛn de, dɛn kin se if i dɔn pas, sɔm ɔf dɛn pil dɛn de, if i dɔn pas mɔ dan 12 hours, yu dɔn vɛri let. Yu gɛt fɔ klas am as a missed pill. So i min naw se yu nɔ covered. So i min naw se yu nɔ gɛt therapy. So na so, yu gɛt sɔm mɛdisin dɛn lɛk dɛn wan dɛn fɔ strok. If yu mis di dos, i min se yu nɔ covered fɔ lɛ yu nɔ gɛt strok. Yu strok risk ɔlso dɔn ay bak. So yu gɛt windo for most medicines. Yu gɛt windo we go se, how many hours late are you? So na in mek i fayn fɔ lɛ yu ɔlwez tɔk to a healthcare professional, pharmacist especially. How late are you? Wɛl, dis mɛdisin, fɔgɛt bɔt am, tek am nɛks tɛm we i due, ɔ ɔntil i nɔ tu fa, it's only 3 hours late, i stil de within the 6 hours or 12 hours, stil tek am, but never, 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 a de stress, never double a dose. Never. Thank you. So that's my answer. Yeah. Okay. Auntie Victoria, yu an de ɔp. Yu kin unmute yusɛf, ma. A dɔn unmute misɛf. Yes, ma. Okay. Good afternoon, all, or good evening. Good evening, Sister Aminata. Thank you very much for your information we yu dɔn gi mi. My own question is, I think yu na pharmacist, yeah? Yes. Okay. Se dɔkta prescribe medication fɔ, I gi an example, se Adalat. Nɔ yu go famasi se Adalat nɔ de na di kɔntri, wherever. I gi yu a substitute. Dɛn nɛks tɛm yu go, i se da substitute nɔ de egen, i gi yu sɔmtin ɛls. Ɛn yu de fɛn ɔt se, o, maybe di ɔda tin we i gi yu de gɛt side effect on yu, bɔt i de tɛl yu se dɛn ɔl na nifedipine. So aw dat de pɔsibul? Yɛs, da tin we de apin, ɛn wi gɛt da prɔblɛm de rayt naw. Maybe yu gɛt ɛkspiriɛns about that, but it's happening right now we bak COVID ɛn di we di wɔl dɔn go, ɛn wi bak being out of the European market now, i dɔn difikɔlt naw fɔ lɛ wi source drɔg dɛn wi nɔmal we. Ɛn COVID dɔn kɔz da prɔblɛm de a lot naw, we sɔntɛm sɔm tin dɛn we being manufactured as far as China or India, we na de bɔku ingredients de kɔmɔt frɔm, i nɔ available. So we have a lot of drugs right now we nɔ available, bɔt sɔm dɔn bigin kam bak in stock. So in a case like that, i kin fayn lɛ yu sidɔm wit di pharmacist. Na in kin gɛt specialist knowledge fɔ lɛ yu se, oke, Adalat LA nɔ de, ɔ Adalat nɔ de. So yu gɛt Adalat, yu gɛt Adalat LA, long release, yɛ, long acting. Dɛn yu gɛt ɔda kayn Adalat. So i ebul fɔ diskɔs ɔ i swich am insɛf, dɛn i tɛl yu dɔkta se, luk, dis nɔ de, wi nid fɔ swich dis. So i jɔs min to se sɔntɛm yu jɔs luk nɔmɔ naw se the dosage might be different. Usay yu de tek Adalat, fɔ ɛgzampul, we na nifedipine brand, once a day. Sɔntɛm naw yu gɛt fɔ tek am, nɔ, twice a day. Sɔntɛm naw yu gɛt fɔ tek am jɔs once a day bikɔs wi dɔn go bak to di Adalat LA we na long acting. But the long and short is, a nɔ want fala go tu technical bikɔs yu go fala, mebi nɔto ɔlman go fala ɔl dis explanation. The long and short is, it does happen. So wetin wi kin gɛt fɔ du is have a discussion with that patient. Wi kɔnvins am fɔ lɛ i tray di alternative we de. If i kam, i se i gɛt side effects, it does happen bikɔs di ɔda tin dɛn we dɛn ad fɔ lɛ a tablet mek, yu no, i bikɔm a tablet. Sɔntɛm na dat de afɛkt am. It's not even the drug. So i pɔsibul se i de afɛkt am. So we just have to keep switching and having that conversation and follow and track that patient until i gɛt wetin sut am. Bɔt if i nɔ gɛt am, wi kin gɛt fɔ chenj di drɔg to a completely different class of drug altogether. So na dat say wi de fes. Thank you. So dat de ansa yu kwɛstyɔn, ma? I ansa mi kwɛstyɔn, my dear. Yeah, thank you. Ɔrayt, a de luk tru di ɔdiɛns stil. Wan kwɛstyɔn we a wan aks na sɔntin we wi ɔl gilti ɔf. A biliv se at least 90 or 95% ɔf wi, wi dɔn du am bifo. Regarding medication, leftover medication, ɔ fɔ go aks sɔmbɔdi fɔ se, "O, a gɛt dat. Duya, gi mi mɛdicin nɔ." Bikɔs a no se during the session, yu tɔch on leftover medication, bɔt pipul nɔ no di risk. Nɔto bikɔs ɔf, yu no se, yɛ, sɔmbɔdi de na di bakgrɔn we environment noisy. Yɛ. Yu no, sɔm pipul nɔ ɔndastand di risk ɔf, fɔ wan, yu go aks sɔmbɔdi fɔ medication, ɛn tu, medication we dɔn leftover, yu disayd fɔ go gi am to sɔmbɔdi bikɔs ɔf yu se, o, da pɔsin de gɛt pen, yu tek co-codamol, yu go gi am, ɔ yu go tek morphine or whatever it is, yu tek am, yu go gi da pɔsin. Wetin na di risk ɔf, yu no, mɛdicin dɛn we dɛn fɔ prescribe, we pipul nɔ kin gɛt prescription fɔ, wetin na di risk ɔf dat de? Ɛn ɔlso, fɔ lɛ wi go boro mɛdicin frɔm sɔmbɔdi, fɔ go gɛt mɛdicin frɔm sɔmbɔdi, wetin na di risk, ma? Ɛn Temi, na very, very good question. Ɛn a jɔs tɔch briefly, bɔt a nɔ bin expand, bɔt na very good reminder dat de, because it's so, so crucial that wi no se mɛdicin we dɛn dɔn prescribe fɔ yu, na fɔ yu nɔmɔ. On no other, any circumstance ever, never, never, fɔ ever, ever share medication we dɛn dɔn prescribe fɔ yu with somebody else. Wɛda na yu mama o, wɛda na yu sista o, yu neba o, anybody, the most beloved person, yu ɔzban o, ɔ yu wɛf o, yu pikin o, ilɛk na di sem symptom i apia, di sem sayn ɛn tin dɛn, i stil, lɛk, ɔ se i fil se i de gɛt. I nɔ rayt at ɔl fɔ lɛ dɛn share, bikɔs di we wan medication, dɛn ɔl na drɔg, una mɛmba, ɛn a tɔch on liver and kidney. Yu yon kidney, di we i de wok, nɔ min to se na so misɛf yon ɛgzaktli de andul da sem drɔg. So sɔntɛm sɔm pɔsin, i gɛt poor kidney, in kidney i po, di function, di we i de andul di drɔg fɔ pul am na in bɔdi, we i dɔn dɔn, we i dɔn akt dɔn. Sɔntɛm i go accumulate bikɔs sɔntɛm i gɛt kidney prɔblɛm we wi nɔ no. Sɔntɛm i gɛt liver prɔblɛm we wi nɔ no. So na in mek se nɔ fɔ share, bikɔs if yu share, ɔl di side effects we dat de go go kɔz pan yu, i go probably wɔs pas wetin i kɔz pan di original pɔsin. So i fayn nɔ fɔ share at ɔl ɛn fɔ ɔlwez aks. Egen, dis symptom we di pɔsin de sho, na di sem disease ba. Na di sem illness, na di sem kɔndishɔn. So na in mek so na dɛn ɔl di rizin dɛn de we nɔ fɔ ɛva, ɛva share medication. Sɔntɛm a tink Dr. Kamara probably bin gɛt wan tin we i bin wan tɔch on dat, about that, but just because so crucial fɔ da pɔynt de. A gladi we yu bring am kam. Dr. Kamara, the issue about sharing medication. Yeah, I mean, thank you so much, Mama. This business of sheb-sheb medication, a mɛmba, yu no, se wi pipul dɛn gɛt da fɔni abit de se we dɛn sɛn medication fɔ dɛn frɔm abroad ɔ ɛni say, dɛn go, dɛn no se dɛn gɛt dɛn yon gud pɔsin we sɔntɛm dis pɔsin sɛf gɛt sɔntin we similar. Fɔ ɛgzampul, i gɛt pen, dɛn sɛn co-codamol, fɔ ɛgzampul, to am. Naw, co-codamol combine both paracetamol and codeine. Naw, if yu gɛt sɔmbɔdi we in blɔd prɛshɔ de lo, ɛn dɛn di codeine go drɔp di blɔd prɛshɔ, bikɔs na wan pan di tin de we codeine de du. Yu naw nɔ no se dis pɔsin blɔd prɛshɔ lo. Wɛl, a nɔ tink se una gɛt fɔ ɛkspɛkt mi fɔ tɛl una wetin go apin. Dat na jɔs simpul ɛgzampul. Sɔmbɔdi de in prɛshɔ dɔn lo ɔlrɛdi. Dɛn yu go gi am mɛdikeshɔn we de fɔ pen ɛn i drɔp di blɔd prɛshɔ. Anɔda ɛgzampul na lɛk wi big pipul dɛn, wi big papa dɛn. Da sik we dɛn kɔl da big man sik, we i de go pas wata, yu no, bɔku bɔku tɛm na nɛt. Sɔntɛm yu go wek 4 tɛm, 5 tɛm, 6 tɛm na nɛt fɔ go pas wata. Ɛn we yu go de, sɔntɛm yu go tinap fɔ a lɔng lɔng tɛm bifo yu fɔ pas wata, we dɛn kɔl prostate prɔblɛm. Dat de wi kin tɔk bɔt am leta, yu no, bɔt dat de, dat jɔs de sho yu. If yu de wek most ɔf di tɛm fɔ go pas wata, ɛn dɛn we yu rich de, yu fil se yu nɔ ivin opin yu blada inɔf fɔ lɛ yu go na bed. Dɛn, bɔt bifo yu go na bed, 5, 10 minit leta, yu go fɔ go bak. Dat de na sayn fɔ sho yu se yu nid fɔ go chɛk da tin de wit yu dɔkta. Ɛn na tin we de apin to bɔku pipul dɛn we dɛn kin ignɔ. Bɔt di wɔri is dat de kin lid to prostate cancer, ɛn dɛn yu nid fɔ kech am early so dat yu go fɔ chɛk am ɛn trit am. However, dɛn gɛt dis tablɛt we dɛn de gi, we dɛn kɔl tamsulosin. Wɛl, tamsulosin, fɔ ɛgzampul, if mi de tek am, dɛn go wɔn mi, tɛl mi se i de drɔp di blɔd prɛshɔ o. So if yu de tek am, i bɛtɛ lɛ yu tek am na nɛt dan yu tek am na mɔnin if yu na pɔsin we gɛt lo blɔd prɛshɔ. So imajin se sɔmbɔdi sɛn dat de fɔ mi bikɔs mi kɔmpin, lɛ se wi ol ej 70. Dɛn a go gi am da tablɛt de we dɛn nɔ dɔn chɛk am. Yu ɔndastand? I pɔsibul se da pɔsin in blɔd prɛshɔ fɔdɔm, sɔntɛm i bang in ed, na in dat i kɔlaps, i fɔdɔm, i bang in ed, na in, Gɔd fɔbid, sɔntɛm i gɛt blɔd na in bren we go kɔz am fɔ day. Yu no, so ɔl dɛn tin dɛn de na tin we nays fɔ lɛ wi no. Yu no, egen, dis tin sɔntɛm wi nɔ fɔ tɔk am naya, bɔt i fayn fɔ lɛ wi no. Ɛgzampul egen, Viagra, we wi pipul dɛn de yuz, yu ɔndastand, fɔ ɛp dɛn fɔ du mama ɛn papa biznɛs. Yu gɛt a lɔt ɔf kɔmplikeshɔns we da tablɛt de gɛt. Bifo dɛn gi yu am, dɛn go dɔn chɛk aw yu at de, dɛn go dɔn chɛk aw yu blɔd prɛshɔ de, dɛn go dɔn chɛk aw yu ɔda fɔnkshɔns dɛn de bifo dɛn gi yu am. So if yu imajin yu go tek dat de go sheb gi ɔda pɔsin, se, "Bɔbɔ, dis tin ɛp mi o, mek a go pas am gi ɔda bɔdi." Wɛl, da pɔsin de go gɛt kɔmplikeshɔn. A nɔ tink se yu maynd go bi klia bikɔs sɔntɛm na yu dɔn kɔz da tin de fɔ apin. So duya, a de beg una, mi pipul dɛm, lɛ wi lɛf fɔ sheb mɛdisin. If ɛnibɔdi want mɛdisin, mek i go to in yon dɔkta. Lɛ i go luk am, asɛs am, ɛn gi am di mɛdisin, rather than fɔ bigin sheb am, bikɔs clearly wi go kɔz prɔblɛm by giving that. I can't advise una inɔf fɔ lɛ una lɛf fɔ sheb dɛn mɛdisin ya. Lɛ i bi se di dɔkta dɔn si yu, dɔn asɛs yu bifo i gi yu dis mɛdisin. Thank you so much. Thank you very much, Doctor. Fayn ansa, bɔt a nɔ si yu fes, yu no, prɔpali. Yu no se mi, a lɛk fɔ si yu fes. Nays, yɛ. Oke, naw a go go to Auntie Maimuna. Auntie Maimuna, a dɔn unmute yu, ma. Auntie Maimuna? Yɛs, una gud ivin. Yɛs, ma. Yɛ, a gɛt dis kwɛstyɔn fɔ wi sista Aminata. Thanks very much. Dis na vɛri gud lɛkchɔ. I rili enhance wi nɔlɛj, ɛn wi tɛl una tɛnki fɔ wetin una de du. A jɔs wan aks wit dis, rayt naw, di rɛkɔmɛndeshɔn ɔf vitamin D, ɔldo dɔkta bin tɔk bɔt dat, bɔt rayt naw, lɛk, yu kin go Boots, yu go Holland and Barrett, dɛn go se yu bay wan ɛn gɛt tu, bɔt di dosage. So, bikɔs yu kin gɛt di brand nem. So there is so much confusion we yu kin go fɔ go bay dɛn mɛdikeshɔn, ivin paracetamol. Yu go mit wan we na di brand nem dɛn. So wetin na di ifɛkt ɛn wich wan na di bɛst wan we wi de go, we wi fil se i gud fɔ mek wi bay, nɔto fala di prays, bikɔs we yu rich de, yu gɛt so mɔch mɛdisin dɛn wit di sales, you tend to get confused. Bɔt wi jɔs want mek yu enlighten wi wit dis rɛkɔmɛndeshɔn we dɛn de se naw fɔ go wit di vitamin D ɛn wich wan na di bɛst wan we wi fɔ tek. Yɛs, vitamin D na sɔplimɛnt, yɛ? Nɔto akchual prɔpa mɛdikeshɔn. So it can be bought. So yu kin go na shɔp, yu go bay am, yɛ? Di recommended level na 1,000 units. Dɛn kin tɔk am in units, dɛn kin ɔlso tɔk am in microgram. But microgram might be a bit more confusing, but internationally, bikɔs dis na intanashɔnal program, lɛ wi luk am in units. So 1,000 units, yu tek wan tablɛt ɛvri de. Wan tablɛt ɛvri de. Dɛn di very high dose insɛf de. Yu gɛt 400 units as well, we dɛn kin rɛkɔmɛnd. Insɛf de. Yu nɔ nid fɔ bay ɛni patikyula brand. Yu nɔ nid fɔ bay ɛni patikyula brand at ɔl. So yu jɔs aks fɔ vitamin D. I nɔ nid fɔ bi ɛkspɛnsiv. Bɔt sɔm pipul dɛn de, dɛn vitamin D go so lo, da yunit de we dɛn de yuz, di 400 o, di 1000 o, i nɔ gud inɔf. So i nid fɔ go to dɔkta. Ɛn di onli we i go bigin no, na we sɔmbɔdi bigin fil ɔnwɛl, bigin fil lo. Sɔmtɛm dɛn de we gɛt dɛn lo filin. Yu fil lɛk fɔ se yu diprɛs, yu fil lɛk fɔ se yu bɔdi ɔl de at, yu fil lɛk fɔ se, sɔmtɛm na vɛri lo vitamin D simptɔm dɛn de wan de, sɔmtɛm dɛn de. Lɛk anemia kayn ɔf filin, sɔmtɛm dɛn de, ɔp to a pɔynt. So sɔmtɛm dɛn i nɔ de wok fɔ sɔm pipul dɛn we go tek am, dat lo wan we de go bay. Bɔt if yu dɔkta dɔn, sɔmtɛm if yu de go fɔ yu ɛlt chɛk, we wi bin tɔch ɔn di ɔda tɛm, se ɛlt chɛk, dɛn we dɔn 40 plɔs, ɛspɛshali dɛn we de abrɔd ya, mebi in di UK ɛspɛshali, we gɛt dɛn de. Bɔt ivin bak om, if yu gɛt chans, we yu dɔn rich 40 ɔ de nia dɛn ej dɛn de, i fayn lɛ yu de chɛk, yu no, MOT. A tink mɛnshɔn am sɔm tu times ago, two lectures ago perhaps, or once, a nɔ mɛmba egen. Bɔt wi bin tɔch ɔn am, wi tɔk se MOT, usay yu dɔkta go jɔs chɛk yu ɔl rawnd ɛlt. Wan pan di tin dɛn we dɛn kin chɛk sɔntin na blɔd tɛst, ɛn i kin chɛk yu vitamin D lɛvɛl. Sɔmtɛm dɛn de, nɔto ɔltɛm o, if i sɔspɛkt se dis yu lɛtajik we yu de fil, yu no, dis wiknɛs we yu de fil. So if i bi to se di lɛvɛl vɛri, vɛri, vɛri lo, a sɛtin lo lɛvɛl, a tink na ɔnda 30, dɛn kin sɔjɛst se dɛn de priskrayb yu a vɛri ay dos fɔs. Wi de tɔk dɛn 7,000 yunit, sɔntin lɛkɛ dat. Yu go tek da wan de fɔ bɔt 1 wik, maksimɔm 2 wiks. Sɔm pipul dɛn, dipɛnd if dɛn gɛt ɔda siriɔs kɔmplikeshɔn ɔ ɔda siriɔs ɛlt prɔblɛm, dɛn kin tek am ivin lɔnga. Bɔt dɛn kin gi yu da bust de. Dɛn we yu gɛt da bust de naw, dɛn dɛn se naw go bay di wan over the counter. So buying over the counter, wɛda paracetamol o, vitamin D o, ɛni simpul mɛdikeshɔn dɛn lɛk dɛn wan dɛn de, yu nɔ nid fɔ go wit fɔ brand. Just ask for the lowest dose. It's always good in pharmaceutical terms. In famasi, yu wan bay sɔntin, yu wan mɛn yusɛf, always use the lowest dose of anything. The lowest dose, dɛn if i nɔ wok, dɛn yu luk fɔ inkris am if yu alawd fɔ inkris am, akɔdin to yu ej, akɔdin to wɛda yu na man ɔ uman, akɔdin to yu ɛlt. So hence, na kɔnstant, usay yu de yɛri mi so naw, na kɔnstant kɔmyunikeshɔn bitwin yu ɛn yu healthcare professional, wɛda i bi yu dɔkta ɔ yu famasist, bɔt most of the time, lɛ yu dɔkta na in go gɛt ɔl rawnd infɔmeshɔn abawt yu. So yu nɔ nid fɔ bay brand, mama. Yu nɔ nid fɔ. Yu kin go as low as 400 units up to 1,000 units. Thank you. Thank you very much, ma. A gɛt ɔda kwɛstyɔn we sɔmbɔdi sɛn in bay tɛks, Mr. Popsy. Basically, it's the case of we pipul dɛn go bikɔm addicted to certain type of medication. Yu no, wetin yu kin ebul se ɔn dat fɔ wi, ma? Yɛs, quite a number of medication dɛn de we di sayd ifɛkt na adikshɔn. Dɛn antidiprɛsant dɛn we wi de tek. Dɛn tin dɛn we wi de tek fɔ lɛ wi ɛp wi slip. Dɛn tin dɛn we de ambɔg wi maynd, lɛk aw Sista Isata, Sista Rugi dɛn go no. Dɛn go no se, dɛn no beng se dɛn wi antidiprɛsant ya, dɛn we dɛn de tek fɔ bit diprɛshɔn, fɔ bit panik prɔblɛm, fɔ bit ɔl di ɔda mɛntal ilnɛs dɛn we wi gɛt fɔ tɔch ɔn. Dɛn de kɔz a major side effect, which is getting too used to the drug, te yu ivin nid mɔ, ɔ yu huk ɔn di drɔg. If yu nɔ tek am, yu nɔ de slip. If yu nɔ tek am, yu nɔ de kɔrɛkt. Na di sayd ifɛkt dat de. Bɔt lɛk aw a bin dɔn tɔk, yu dɔkta we sidɔm wit yu, i de we di bɛnifit ɛn di risk. If i bi to se di bɛnifit pas di risk, se yu go kam gɛt, yu no, adikted, dɛn i go stil priskrayb am. Sɔm pɔsin we na alkɔɔlik, i nɔ go sidɔm bifo in dɔkta, na alkɔɔlik, dɔkta go gi am antidiprɛsant lɛkɛ dat. Dɔkta go no se dis wan, i go abyuz di mɛdisin. As simple as co-codamol over the counter. Na ya so wi de sɛl am no more than 3 days supply. Ɛni more than 3 days, yu go bigin gɛt addicted and hooked up. So pɔsin we gɛt potɛnshal fɔ abyuz mɛdisin, wi de spɔt am kwik. And once it's spotted, you try to avoid that and give something we go gɛt lɛs ɔf da prɔblɛm de. Bɔt if i bi to se yu fil to se, "O, dɔkta, dis mɛdisin, a dɔn de tek am 2 years, dis diprɛshɔn mɛdisin, for example, bɔt a de fil lɛk se i de ɛp mi slip, bɔt a dɔn hooked up to am." Sɔntɛm dɔkta go se, "Oke, lɛ wi ridyus di dos." Sɔntɛm go se, "Wɛl, lɛ wi tray sɔmtin ɛls." Bɔt na mɛdisin dɛn bak we wi gɛt fɔ bi kɛful, wi nɔ jɔs de stɔp dɛn lɛkɛ dat. Most ɔf dɛn kayn mɛdisin dɛn we addictive, dɛn penkila, morphine. Sɔntɛm dɛn de, we pɔsin dɔn tek am fɔ lɔng, fɔ lɛ i lɛf am i difikɔlt. So wi gɛt fɔ bigin fɔ ridyus di dos smɔl smɔl te i lɛf am. So na in mek se yu nid fɔ no aw fɔ tek yu mɛdisin. Na in mek yu nid fɔ know your medicine. So di advays go bi se if sɔmbɔdi fil se dis go bi sɔntin we sɔmbɔdi gɛt fɔ bi ɔnɛst to insɛf, bikɔs sɔntɛm de sɔm ɔf wi, wi de addicted to sɔntin, wi nɔ de ivin tɛl ivin wi patna we de nia wi. So a gɛs na a kes ɔf yu gɛt fɔ sidɔm ɛn luk at wetin gud fɔ yu as wɛl, fɔ no se, e, mebi a gɛt prɔblɛm naw, so we constantly a nid, bikɔs yu gɛt simpul painkillers, wetin wi go se simpul wan dɛn we yu kin pik ɔp ɔf di shɛlf, yu go na os, yu bay am. Naw, if yu bikɔm addicted to dat, i go ad fɔ lɛ dɛn trak am unless sɔntin go rɔng, mebi go fɛn awt. So i go bi a kes ɔf di pɔsin actually bi ɔnɛst to insɛf ɛn si in dɔkta se, e, pa, yeah, a gɛt prɔblɛm. Yu no, these days, if a nɔ tek dis tin, a nɔ de ebul slip. If a nɔ tek dis, a nɔ ebul function properly. Yeah. So a go aks ɛni mɔ kwɛstyɔn bikɔs wi de abawt fɔ rawnd ɔp naw. A go go tru di panɛl egen. Ɛnibɔdi gɛt kwɛstyɔn? Yɛs, Auntie Victoria, yu wan aks? No. Oke. Anybody else? Yeah. Yes, go ahead, sir. You just unmuted and you speak. Yeah. Oke. A de kam go rawnd di panɛl naw ɛn aks. Yɛs, yɛs, a wan aks kwɛstyɔn. Yes, sir. Yɛs, yes, dis kwɛstyɔn. Yɛs, dis kwɛstyɔn na fɔ wan famasist. Yes, sir. Hello? Yeah. Yeah, wi de yɛri yu, wi de yɛri yu. Yeah, Mrs. Barry, a wan mek yu enlighten mi abawt di risk ɔf dɛn wi pipul dɛn, da tradishɔn we dɛn gɛt na Salon fɔ de tek da bita mɛdisin. Bikɔs sɔm ɔf wi pipul, as yu sik so, dɛn se go tek bangbang. Yeah. Yɛs, bikɔs a jɔs wan mek yu enlighten us a little bit abawt da bangbang, dɛn bita mɛdisin. Dɛn pipul dɛn we de sɛl dɛn mɛdisin dɛn, dɛn se dɛn de mɛn ɔlkayn sik. So sɔm ɔf wi pipul dɛn, dɛn nɔ de go ɔspitul egen. Dɛn jɔs so biliv in dɛn bita mɛdisin dɛn. And secondly, a wan mek yu tɔch ɔn di sɔlt ɛn di shuga we wi pipul dɛn de it a lot na Africa. And also, dɛn wi pipul dɛn na Salon, dɛn nɔ de ɛksasayz. Ɛni smɔl tin, dɛn de go ataya bafa. Oke, yu dɔn aks. Thank you very much, Mr. Bangura. Oke, yu aks bɔt di sɔlt ɛn shuga, lɛ go to di izi wan fɔs. Yu se bangbang. Di bangbang wan, in yon, nɔ, mi no bɔt conventional medicine. Ɛn naso wi de promot conventional medicine dɛn we gɛt proven evidence se dɛn de wok. Na in wi de tɔk abawt naw. Bɔt yɛs, we are aware se pipul dɛn de tek ɔda herbal medicines dɛn. Yɛs, ɛn apparently dɛn claims de se, claims, wi no se claims dɛn de all over the world, all over the place, about certain things dɛn, ingredients, substances, se dɛn de wok fɔ dis, dat, and the other. Bɔt bikɔs i nɔ proven, i nɔ gɛt clinical evidence, clinical trials up to the point we thorough, dɛn medication we wi de tɔk bɔt, wi prescribe, dɛn dɔn go tru thorough, thorough test and thorough, thorough, you know, whatever consultations bifo dɛn kam ɛn put am to pepa naw se they can be prescribed. I pɔsibul se sɔntɛm dɛn gɛt sɔm bɛnifit. I pɔsibul, bɔt nɔbɔdi nɔ rili ɛksplɔ dɛn yet. So sɔntɛm bangbang, sɔntɛm di wan we dɛn kɔl am bita, i pɔsibul se sɔntɛm i gɛt tin dɛn lɛkɛ quinine. Bikɔs quinine na bita mɛdisin. Sɔntɛm i gɛt sɔm lɛvɛl ɔf quinine. But does it have quinine enough we go kyɔ yu fɔ malaria, for example? I don't know. Bikɔs mi nɔ tray, a nɔ rid am na buk, a nɔ si sayɛns dɔn du am. So the question is, i pɔsibul se sɔntɛm sɔm substances dɛn de, sɔm tin dɛn de we occur naturally, we sɔntɛm go kyɔ. But maybe it's time pharmaceutical industries explore more, develop more, and go further and si wetin de pan dɛn tin dɛn de. But it is wrong fɔ lɛ wi pipul dɛn de klem se sɔntɛm dɛn de, dis de kyɔ ɔlkayn tin. If na dat, wi nɔ fɔ gɛt kansa, wi nɔ fɔ gɛt siknɛs, bɔt natin. But I understand where they're coming from. Se yɛs, i probably ɛp. Sɔntin dɛn de we na psychological. We yu tek am, yu psychologically se, "Oh, a drink dis, a fil gud," yu no. So sɔntɛm na dan de bak de apin. Bɔt mi nɔ go ebul kɔmɛnt bikɔs, lɛk a se, dɛn nɔ gɛt evidence we prizɛnt to mi, we a go ebul fɔ kɔmɛnt ɔn. Bɔt if fɔ sɔntɛm possibility de, but they need to be developed and looked into. So na in na dan de. Salt and sugar, yes, you're right. Wi de it tumɔch sɔlt. We wi de kuk, wi de ad a lot of salt. Lɛk aw Fatima bin dɔn tɛl wi, lɛ wi kɔt dɔŋ ɔn sɔlt. Sɔlt, i gɛt sodium. Sodium, na in i de insay wit wata. Usay sodium de, wata de fala insay di bɔdi. So i de mek lɛ yu pɔfi, yu no, swɛl ɔp. I de kɔz so much hypertension. Ɛnitɛm we na high blood pressure. Yeah. So sodium we de pan sɔlt ɛn so many ɔda tin dɛn we dɛn de ad, Maggi gɛt am. Guinea Maggi gɛt am. Ɛn dɛn gɛt so many other additives we sɔntɛm de afɛkt wi one way or the other. So nɔto gud tin bikɔs tumɔch sɔlt, i de kɔz prɔblɛm pan aw di at de wok, di at electrical activity dɛn, we wi nɔ go go into rayt naw. I de afɛkt am. I de afɛkt di kidni, aw di kidni de absɔb wata, ɔmɔs wata i de kip, ɔmɔs wata i de rilis. I de afɛkt am. So wi gɛt fɔ wach ɔmɔs wi de it. Wi fɔ tray lɛ wi nɔ de ad sɔlt we wi de it. Fɔ ɛgzampul, sɔm pɔsin dɔn kuk sɔlt, i kam bak, i ad sɔlt. I kam bak, i ad Maggi. Maggi sɛf gɛt sɔlt. Yɛ? So wi fɔ tray wi very best. Lɛ wi jɔs test, lɛ wi jɔs mek i jɔs rich to di lɛvul we i testi inɔf. Wi kin yuz ɔda spaysis dɛn. Lɛk Fatima, na in na in spɛshaliti dan de. I kin ebul fɔ tɛl wi mebi anɔda tɛm bak abawt di difrɛn kayn spaysis, spɛshal African kukin. Sɔntɛm Fatima go ebul devise dat fɔ wi as alternative. Bikɔs nɔ tɛl pipul dɛn se, nɔ mɔ, nɔ du dis, nɔ du dat. So mebi wi gɛt fɔ bigin fɛn wi alternatives naw. Yɛ. Shuga na di sem tin. Shuga de pwɛl wi tit dɛn, first of all. Dɛn i de kɔz wi bak fɔ put ɔn wet. Excess sugar de kɔz diabetes and other problems. Diabetes de lid to ɔl kayn tin. I kin lid to amputation if yu nɔ tek tɛm. So wi rili nid fɔ de tink se, oh, this is sweet enough. Lɛ a tap de. Ɔ lɛ wi tek ɔni instead. Put smɔl ɔni instead of dan de. Ɔ lɛ wi yuz sɔmtin ɛls, yu no, we go switen am fɔ wi, bɔt wi nɔ gɛt fɔ yuz so much of it. So a op se dan de tɔch ɔn, yu no, briefly. Yɛs. Thank you. Hello. Hello, Mr. Bangura. Yɛ. Lɛ a jɔs se sɔmtin kwikli to wetin sista dɔn se de, Sista Aminata. Yu no, dat gbangba ɛn dat sekulture lif we dɛn kin mek na Afrika, yu ɔndastand, ɛ? Wan tɛm bin de we misɛf bin dɔn sik, obviously, yu no, dɛn dɔn kɔnkɔt dɛn tin de, dɛn gi mi swɛt. Bɔt we a fil bɛtɛ, di kwɛstyɔn we a aks, wɛl, oke, if lɛk we a dɔn sik so naw, a dɔn drink dis tia, so a dɔn fil bɛtɛ mentally. A fil se, yu no, psychologically, lɛk we yu kin gɛt dat placebo effect. We se, oke, we yu tek am, yu go bɛtɛ. Bɔt naw, if lɛk mi gɛt fɔ gi ɔda, yu ɔndastand, if mi grani kin mek a go ɛn gi ɔda pɔsin, wetin na di actual dose fɔ gi sɔmbɔdi? Thank you. Dat pɔsin fil bɛtɛ if dis we. Obviously, na dan de wi stil nɔ ebul gɛt yet. Ɛn mi, a fil se fɔ naw, as wetin wi ɔlwez sɔjɛst se, if yu de gɛt divɛlɔp ɛn ɛksplɔ ɛn no wetin na di gud say ɔf it, bikɔs na dan de wi op fɔ, fɔ lɛ yu gɛt di gud say ɔf am, mebi dan de go ɛp yu in di fyuchɔ. At list, so yu go fɔ kam rɔn fɔ kam fɔ na Europe naw egen, fɔgɛt, bikɔs wi gɛt am na wi yon kɔntri ɔlrɛdi. Wi jɔs divɛlɔp am naw, wi mek am fayn. Fɔ lɛ i go bi, yu no, usable for the general public. Bɔt fɔ naw, obviously, a nɔ go advays se, yu no, we sɔmbɔdi sik, yu no, rɛkɔmɛnd se lɛ i go tek gbangba. Dan de fɔ mi, i wɔri, i scary. Honestly, it's dangerous. I want to let me ask a question. Thank you very much, Mr. Sesay. Sɔmbɔdi de aks se, i tan lɛk se wi de sayd mɔ wit di English medicine. Frɔm wetin wi dɔn yɛri, frɔm wetin Aunty Aminata dɔn se, ɛn ɔlso wetin Mr. Sesay jɔs se jisnɔ. Nɔto se na dan de wi de se. Di tin is, wi de se nɔmɔ, wi go ɛnkɔrej yu, i go bi bɛtɛ fɔ lɛ wi ebul luk mɔ into wi yon mɛdisin dɛn na Afrika. Lɛ wi tray fɔ no di actual bɛnifit ɔf dɛn mɛdisin dɛn de. Bikɔs wan tin we misɛf no, ivin do a yɔŋ, bɔt wan tin we a no is wi nɔ gɛt dosage fɔ wi mɛdisin in Africa. We yu sidɔm so kam, if yu wek ɔp in di mɔnin, mebi pɔsin ɔf wetin, 15, 16, i go tek wan ol kɔp, wayl mebi a man ɔf 40 go tek af a kɔp. Naw, wi nɔ no wetin na di ifɛkt, yu no, aw ifɛktiv i bi. So nɔto se wi de discredit am se 100%. No, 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 no. Wi de se nɔ, wi nɔ, na sɔmtin we dɛn nɔ risach into it, dɛn nɔ luk into prɔpali fɔ lɛ wi ɔndastand wetin na di bɛnifit dɛn. So wi nɔ se 100%, yu no, i nɔ de wok. Nɔto dat wi de se. Wi de se nɔmɔ, if yu sik, i bɛtɛ lɛ yu go si dɔktɔ so dɛn go ebul no ɛgzaktli wetin rɔng wit yu. Oke? So naw, bikɔs ɔf tɛm, mi fambul dɛm, wi de kam rawnd ɔp. So a de kam go tru di panɛl. Ich panɛlist, a go aks dɛn if dɛn gɛt ɛni las wɔd fɔ se. Wi gɛt actually 3 minit fɔ go. Bɔt dis pikchɔ we de ɔp, duya, mi fambul dɛm, una pe atɛnshɔn to am. We dɛn gi yu mɛdisin, yu no, aks, wetin na di mɛdisin fɔ? Wetin dɛn de gi mi da mɛdisin de fɔ? Wetin na di sayd ifɛkt? Wetin na di tin dɛn we a fɔ ɛkspɛkt fɔ si? Yu no, wetin fɔ apin to mi? We if da tin de nɔ apin ɔ a satin tin apin to mi, yu gɛt fɔ go si dɔktɔ. Yu no, aw yu fɔ tek am. Yu no, mek shɔ se yu ɔndastand aw yu fɔ tek am. Mek shɔ se yu kip to di dosej. A no sɔm ɔf mi ɔnkul dɛn bak om we dɛn go se tek tu. Yu go luk am se, a, dis wan tu, mi na big man. I go tek fo. I se i go wok bɛtɛ. I go wek kwik ɛn i wan wɛl kwik bikɔs i wan go bak to wok. So duya, lɛ wi de mek shɔ se wi nɔ de ovadɔs. I ɔlso se aw fɔ de put di mɛdikeshɔn, aw yu mek shɔ se di mɛdikeshɔn de du wetin i fɔ du. Yu no, ɔl dɛn tin ya we de na di skrin so, dia fambul dɛm, lɛ wi pe atɛnshɔn to am. Ɔlso, aw wi de kip wi mɛdisin. If dɛn se kip am na a cool and dry place, kip am na dray ples. If dɛn se kip am na frij, kip am na frij. Na rizin mek dɛn se kip am. Bɔt we di mɛdisin kɔntinyu fɔ wok wɛl, yu gɛt fɔ du wetin dɛn aks yu fɔ du. So a de kam go tru mi panɛl. Duya, a de beg se 30, 30 sɛkɔn, so wi go ebul rawnd ɔp kwik. So a go stat wit Dr. Kamara. Wetin na di las wɔd fɔ di pipul dɛm, sa? Una tɛnki, tɛnki, fambul dɛm. So pliz, a api we a si mi brɔda, Mr. Bangura. That's really good. I'm so grateful. A shɔ se in go skata di wɔd fɔ wi. Bikɔs wetin wi want na fɔ lɛ wi skata di wɔd to wi pipul dɛm, inshallah. Bikɔs dis tin, nɔto fɔ wisɛf wi de du am. Wi we wi nɔ de Salone, at least i bɛtɛ lɛ wi fɔ ɛp wi pipul dɛm one way or the other. Ɛn a tink se dis na di fɔs tɛm we wi gɛt program lɛk dɛn wan we wi de tɔk pan wi yon mama langwej, yu no, mama tɔng, we na Krio. Ɛn a mek i fayn fɔ lɛ pipul dɛm skata di wɔd, so lɛ pipul dɛm yɛri ɛn ɔndastand wetin wi de tɔk bɔt. But it's so good. And if anybody fil se wi de sayd wit di wetman dɛm pas wi yon kɔntri pipul dɛm, wɛl, a kin tɛl una wan tin simpul, dat wetin wi nɔ no is that we yu tek mɛdikeshɔn, na tu we dis mɛdikeshɔn de kɔmɔt na yu bɔdi: di kidni ɛn di liva. Naw, if yu go gi sɔmbɔdi gbangba, yu go gi am kaskra, yu go gi am heartwood bitters, yu go gi am whatever you call am, di wan we bin et mɔ na dat castor oil. Yu gɛt wetin a min? Yɛ. Nɛks tin dɛn de, yu nɔ no aw di kidni de fɔnkshɔn. Yu nɔ no aw di liva de fɔnkshɔn. Obviously, wetin yu de du na jɔs de put di pɔsin dɔŋ. Yu jɔs de kil am. So duya, a de beg una, wi nɔ de sayd wit pipul dɛm. Wi, bikɔs wi go skul, wi want fɔ no aw dis mɛdisin de wok. Wetin i go kɔz na di bɔdi. Na mek yu si, bifo wi tek am, wi want fɔ no ɛgzaktli bifo wi gi am to pɔsin. Ɛn dan de a tink se impɔtant, bikɔs wi jɔs de gi tins lɛk dat, wi nɔ no aw i de. Bɔt we una lisin to wi, wi gɛt difrɛn tin dɛm fɔ tɔk bɔt, yu no, ɛn wi want fɔ lɛ una sɔpɔt wi, fɔ lɛ una gayd wi as to wetin na di tɔpik dɛm we impɔtant to una, we wi go fɔ gi una mɔ infɔmeshɔn fɔ ɛn gayd una. Lɛk una si nɔmɔ, dis wan, a tink se i bɛnifishal, ɛn a tank Mrs. Barry fɔ wetin yu du, ɛn a op se una go skata di wɔd so dat wi go gɛt a bɛtɛ ɔdiɛns, ɛn dɛn pipul dɛm na Salone go bɛnifit frɔm am. Thank you so much, and God bless we all. Thank you very much, sir. Mr. Ibrahim Sise, kwik, yu dɔn kam dɔŋ to 15 minits, 15 sɛkɔn. Yɛ, wi go nid fɔ rawnd ɔp bikɔs di Jamaat dɛn go stat so. Mr. Sise? Yɛs. Wetin mi go jɔs se, obviously, first of all, thank you very much to Ms. Jalloh for this session. Yu no, na eye opener to sɔm ɔf wi, ɛn i briŋ kam sɔm diskɔshɔn we very, very interesting. Yu no, a fil se di las most important tin we yu mɛnshɔn de, we aks di kwɛstyɔn se, it's like wi de tray fɔ promot more of the Western, you know, medication dan wi fɔgɛt wi yon kɔlchɔ. Dat obviously, fɔ mi, na a no-no. Nɔ de diskɔrej ɛnibɔdi fɔ yuz ɛni remedies. Nɔ de diskɔrej ɛnibɔdi. Bɔt if di remedies dɛn de, obviously, i nɔ gɛt an actual dose fɔ tɛl yu ɔmɔs yu nid fɔ tek ɔ dis ej. Obviously, lɛk smɔl pikin so na ya, yu gɛt dat Calpol we dɛn gi smɔl pikin. Dat sem paracetamol we wi drink, we na di sem tin, bɔt obviously, i nɔ gud fɔ pikin. Ɛn if na bɔbɔ we na mebi se na ej bitwin 12, dɛn gɛt di limit ɔf di dose we dɛn go gi da pɔsin de. So na da tin de wi de op se, yu no, possibly in the future, dɛn go ɛksplɔ ɛn gɛt a proper dose fɔ dat, fɔ lɛ wi yuz am de. Ɛn a biliv se na di sem mɛsej go bi egen fɔ lɛ wi rifar da pɔsin de, fɔ lɛ i go si in GP, ɛn GP go rikɔmɛnd am fɔ di best possible options we dɛn go wok ɔn fɔ gɛt da pɔsin gɛt trited. So a nɔ fil se wi de tray fɔ promot ɛnitin naw. Di onli mɛsej wi de tray fɔ pas naw is na lɛ wi ɔl gɛt wɛl bɔdi bikɔs i pas jɛntri. Na di mɛsej wi ɔl de tray fɔ pas. A op se, yu no, wi kɛri ɔn, ɛn a op se di ɔdiɛns kɔntinyu gro biga, yu no, ɛn dɛn gɛt fɔ mek wi chalenj wisɛf mɔ, fɔ briŋ mɔ aydia dɛm ɛn diskɔshɔn dɛm we go bɛnifit ɔl. So, man, na mi wɔd dan de fɔ tide. Thank you very much. Yɛ, Mr. Ibrahim, 15 sɛkɔn, i bɔku. Sisi Rugi, 15 sɛkɔn, pliz, ma. Yɛ. Wɛl, jɔs fɔ se tɛnki nɔmɔ to Amina fɔ in very excellent presentation. Egen, lɛk aw Dr. Kamara dɔn tɔk, wi ɔl, ɔlman dɔn tɔk am fɔ se di liva ɛn di kidni, ɛni mɛdikeshɔn we wi de tek, na dan de wi gɛt fɔ tink bɔt. Salon, da gbangba, na di liva ɛn di kidni. Sɔm pipul dɛn de drɔp dɛd. Dɛn nɔ no wetin mek dɛn drɔp dɛd, jɔs as yu dɔn tek da gbangba ɔ da Sheku Ture ɔ whatever. Sɔntɛm liva nɔ de wok, sɔntɛm kidni nɔ de wok. Yu ɔndastand bɛtɛ. So na dat mek wi gɛt fɔ bi very, very sort of fɔ ɔndastand aw mɛdikeshɔn de wok, aw mɛdisin de wok. So fɔ mi, a gladi fɔ we dis tɔpik kam ɔp, ɛn a op se pipul dɛn go tek am ɔp, ɛn as wi de tɔk bɔt am in di fyuchɔ, pipul dɛn go ɔndastand mɔ ɛn bi kɔshɔs bɔt aw dɛn de tek mɛdisin. Thank you very much, ma. Okay, I'll go to Auntie Fatima. Wetin na yu las wɔd fɔ pipul dɛn? Bikɔs wan kwɛstyɔn bin de bɔt sɔlt ɛn shuga kɔnsɔmpshɔn. So if yu rap dat wan de ɔp fɔ wi in 15 sɛkɔns, that will be perfect. Yɛ, so wetin a bin want se, tɛnki fɔ Auntie Aminata Jalloh in tɔk tide. I rili ɛlpful na di kɔmyuniti, mek wi no aw fɔ andul mɛdisin ɛn aw i de impakt wi bɔdi. Bɔt di wan tin we a want fokɔs mɔ ɔpɔn, as a bin dɔn se, if una de fokɔs wɛl ɔn wetin una de it, na wi yon fud we wi de it, wi yon nɔval fud dɛn, we a dɔn tɛl una aw i de kɔntribyut wɛl pan wi ɛlt. Bɔt if una de kɔntrol am ɛn manej am di rayt we, una insted fɔ kyɔ am, yu nɔ go nid fɔ tek no bang bang ɔ aw una de kɔl am, banga banga ɔ aw una de kɔl am. Yu no, if una de kɔl am fayn fɔs. Sɔri fɔ mistek. Bɔt if una de ebul fɔ kɔntrol aw ɛn wetin una de it, na di nɔval fud, bikɔs as a bin dɔn se na dis grup chat, dat di Afrikan fud we wi de it, i gɛt bɔku vitamin ɛn mineral we dɛn de kɔntribyut wɛl pan wi ɛlt. So nɔto nɔmɔ Wɛstan fud we de kɔntribyut wɛl pan wi ɛlt. Wi gɛt gud fud we de kɔntribyut prɔpali na wi ɛlt. So mek wi fokɔs pan am ɛn kɔnsyum am in di rayt we. Wi nɔ de fɔ tek mɛdisin fɔ kɔntrol natin if wi de ebul fɔ privɛnt am. So nɔmɔ dan de a want se. So tɛnki yu. Thank you very much, boss. Thank you very much, Auntie Fatima. I'll go to Auntie Aisata. A tink i dɔn go. I bin se i gɛt fɔ go wok. So mi fambul dɛn, una tɛnki, tɛnki fɔ atɛnd tide. Auntie Victoria, a go pik ɔn yu tide. Na yu go pre fɔ wi. So a dɔn gi yu 2 sɛkɔns notis. So ɛvribɔdi, una thank you very much fɔ una atɛnd tide. A no se pipul dɛn dɔn tune in from around the world. A tɛl una tɛnki fɔ una tek una tɛm awt fɔ atɛnd tide. A op se dis sɛshɔn dɔn bɛnifit wi ɔl. Ɛn duya lɛ wi pas di wɔd arawnd. Dis nɔto jɔs fɔ pipul dɛn na Manchester. Dis na pipul dɛn fɔ arawnd di wɔl. As lɔng as yu na Sierra Leonean ɔ yu de ɔndastand Krio, wi want lɛ yu bɛnifit frɔm dis. Una tɛnki. Auntie Victoria, duya se shɔt prea fɔ wi, lɛ wi klos, plis. Yeah, okay. Papa Gɔd, wi want fɔ tɛl yu tɛnki fɔ tide. Tɛl yu tɛnki fɔ dis ɔganayzeshɔn. Long may it continue to prosper. Amen. Tɛl yu tɛnki fɔ ɔl di gud tin dɛn we dɛn de du ɛn we dɛn de tray fɔ ɛdyuket wi, dayrɛkt wi fɔ wi ɛlt ɛn fɔ wi wɛlbɔdi. Wi se tɛnki. Wi prez yu nem. Ɛn a op se yu kɔntinyu fɔ bind wi ɔl togɛda in lɔv. Ɛn as slogan,